Angajalissuugut. Ullaannguaq, godmorgen. Ippassaq ullormut paasisaqarnaqisumut aamma immersortinnartumut qujanarujussuaq. Aamma kajumissutissaqarluarnersi malugisinnaallugu assut nuannerpoq. Neriuppunga sinilluarsimassasusi ullormullu pisussanut piareeqqallusi. Tassa ullumikkut qamani 2024 ataatsimeersuarnerup ulluni pingasuni sivisussusillip aappassaa ingerlapparput, ingerlatilerparput. Isiginnaarutikkunaasiit peqataasoqarsinnaassooq YouTube-kanalikkut, ippassaq taakku paarlaattoorneqarsimagami tassa ippassaq oqaatigivara Paarisap YouTube-kanaliatigut kalaallisut ingerlanneqassasoq, ullumikkut taamaassooq ippassaq paarlaattoorsimagamik, taavalu isumaginninnermut aqutsisoqarfiup YouTube-kanaliatigut qallunaatut tusarnaarneqarsinnaasalluni. Ippassaq maluginiarparput nerriviit ilaat aamma akulerussimasut soorlu ilaat qallunaatut oqaaseqarlutik, kalaallisut oqaaseqarlutik, kissaatigissagaluarussiuk kalaallisuinnaq imaluunniit danskisuinnaq oqalukkusullusi nerrivinnik imaluunniit issiavissinnik paarlaanissamut periarfissaqarpusi. Tassa kissaatigivarput oqaatsit aporfiunatik, eqaatsumik taamatut periuseqarnissaq. Taamaattumik taanna kissaatigineqarpat ammavoq, periarfissaq ammavoq. Aamma sillimasuutitaqarpugut maani, nikorfasarput marluk matup eqqaani. Taakku qaqugukkulluunniit aamma tassa saaffigineqarsinnaapput, aamma ilai akuupput. Immaqa nikivilaarsinnaasuuguni takuniassavarput kikkorpiaat maani sillimasuutitarinerigut isersimassappata. Aa, okay. Suli isinngillanngooq. Ja, aajuku isersimasut marluk. Yes. Kisianni tassa akuupput, aamma aqagu akuusapput, tassa pisariaqartitsigissi taakku saaffigisinnaavasi imaluunniit Paarisakkormiut orangeanik ujamillit. Ullormut pisussat ima isikkoqarput. Aana ulloq aappaa. Ullaap tungaa Paarisamiit saqqummiisoqassooq, tassa ataatsimeersuarnermit matuminnga tunngaviullunilu sinaakkusiisoq nuna tamakkerlugu periusissiaq qamani. Paarisamiit taanna saqqummiunneqareerpat sammisaq to aallartissavarput. Tassani saaffiginninnissamut periarfissat soorlu kommuniniit inuinnarniillu aamma saaffigineqarsinnaasut assigiinngitsut ullaap tungaa tusagaqarfigissavarput, ilaatigut Allorfimmiit, Tusaangamiit, taavalu aamma nuna tamakkerlugu katsor-saaviutigaluni siunnersuisarfiusussamiit. Taakku pereerpata ulloqeqqarumaarpugut aasiit 11.30-miit 12.30-mut. Taanna pereerpat eqimattakkaartoqarumaarpoq. Taavalu unillatsiarnermut qamani aamma kaffeqarumaarpoq tamulugassat. Ulloq naggaserumaarparput. Imminut toqunnissamut pinaveersaartitsinermik suliaqarnermut ilungersuusilluartunik nersornaasiinermik. Tassanilu Naalakkersuisut siulittaasuat maanngarluni nersornaasiineq ingerlakkumaarpara. Yes, ullormut qilanaarpugut, taava ippassaq pisimasut takutilaassavagut, tassannga Nanna ikiortigissavara. Aana. Tassa ippassaq ikkuusskærmit qallunaatuujugamik qeqqaniittorlu kalaallisut. Massakkut paarlappagut sinaaniit taakku kalaallisuujussappat qeqqaniit qallunaatut allaqqassalluni. Ja. Okay. Qujan. Ippassaq pisut videonngorlugit uani takutinneqalaassapput. Avavi, avavi. Jajangui, jajangui, avavi, avavi. Meqqana, meqqana, kammagittussavugut. Jajangui, jajangui, avavi, avavi. Jajangui, jajangui, avavi, avavi. Ilikkarpisiuk? Erinarsortaaniaritsi, ingerlataaniaritsi. Jajangui, jajangui, avavi, avavi. Jajangui, jajangui, avavi, avavi. Jajangui, jajangui, avavi, avavi. Meqqana, meqqana, kammagittussavugut. Jajangui, jajangui, avavi, avavi. Jajangui, jajangui, avavi, avavi. Ue, ue, ue. Qujanaq. Tassa takusinnaavarput ippassaq peqatigiinnitsigut manna ini toqqissisimanartoq taamatut pilersipparput imminut kiinarsilluta ilisarinnerulaalerluta taavalu aamma imminut toqunnissamut pinaveersaartitsinermut suliaqarneq ataatsimoorullugu, aamma ataatsimoorullugu avitseqatigiinnerit ingerlappagut. Ilisimasat paasisat, ilisimasanik paasisanik immersorneqarpugut. Ilaatigut aamma imigassartortarneq imminullu toquttoqartarneq imminut ataqatigiittut. Politiillu paasissutissaataasa ersersippaat aamma imminut toqunnissamut siorasaarinerit, toqoriaraluarnerit aamma imminut toqunneeqqanik nunatsinni annertutiginerat. Kisianni aamma ilisimatusaat suliniutaasimasullu ilaanni paasisaqarpugut. Kikkut tamarmik inuusuttunut imaluunniit inoqatinut ikiuusinnaasut. Inuunermi sumiiffiini tassani naapillugu tusarnaarnerisigut, upperinerisigut aamma piffissamik tuninerisigut. Naggataatigullu aamma paasisaqarfigivagut kulturimik aallaavilimmik iliuuseqarnerit, qanoq inummut pingaaruteqartigineri, pinngortitarlu ajornartorsiutinik qaangiiniarnermut aamma qanoq pingaaruteqartiginera. Taakkuupput ilaatigut ippassaq tassa paasisaqarfigisagut. Ullumikkumut taava programmi aallartiinnassavarput. Uanga una aquppara. Tassa nuna tamakkerlugu imminut toqunnissamik pinaveersaartitsinermut periusissiaq Paarisap saqqummiutissavaa. Tassanilu saqqummiusissapput Paarisami Qamanimi sulisut Berthe Rasmussen aamma Karo Thomsen Fleischer tamassa. Una aqunassavarsi. Qanillikuloorlugu. Imatut aallartissuugut, suliap avannikuuarput saqqummiussinissatsinnut Berthe aallartissoq taava uanga affaata missaani pigutta nangikkumaarpara. Saqqummiussassarput tassa qamani periusissiaq pillugu taava eqimattanik suleqatigiittoqassooq saqqummiussereerutta. Ja. Uanga Berthemik ateqarpunga. Paarisami imminut toquttarnermik pinaveersaartitsinermik suliaqartuni akuuvunga. Periusissiaq saqqummiuttussaavarput. Una periusissiaq atuutilernissaanut suliaq Sivisunaartorujussuarmik tassami aallartisareerpugut kisiat pisariaqartissimallugu suliaqartussat, inunnik sullissisartunik akuutitsinissaq amigaatigilaartaqattaarlugu taamaattoq siunnersuutiginikuuarput, imatut ataatsimeersuarnermik pilersitsissalluta isumasit tusaasallugit, periusissiaq atuutilernissaanut. Taava una session sivikikkaluartoq, ulluni ukuninap pingasuni CFG-kkut Center for Folkesundhed i Grønland peqataapput, suleqatigullu peqataallutik. Taakku ulluni pingasuni paasissutissanik allattuillutik, katersuillutik, suliaqartarumaarput. Periusissiaq pulaffigivallaannginnerani pingaartissorisimavarput Paarisami kikkuunerluta sulerisarnerlutalu saqqummiutilaasallugu. Paarisa tassaavoq meeqqat inuusuttullu pingaarnerutillugit pitsaaliunermik suliaqartuusut. Taavalu pingaarnertut suleqatigiinneq ataqatigiissaarinerlu aqqutigalugu immikkoortut assigiinngitsut akornanni pitsaanngorsaarneqarnissaa sulissutigalugu. Suleqatigut uani qulaani takusinnaavasi, ningiorput aana ippassaq oqalugiarnikuuvoq. Taava Socialstyrelsimi ningiorput Tina Evaldsen sanianiippoq. Sinnerili uku akornanniinngilanga. Kisiat tiimikkaarluta sulivugut. Imaalluni tiimi ataaseq kinguaassiuutitigut peqqissuuneq sulissutigivaa. Tiimi aappaa Inuuneritta 3 atuutilernissaanut annermik suliaqartuullutik, assersuutigalugu ataatsimoorluta Aalasaa kattulluta Inuuneritta aallullugit. Tiimeqarpoq aamma kinguaassiuutitigut pinngitsaaliunermik pinaveersaartitsinermik suliaqartut atornerluinermik. Taava kingullertut uagut sisamaalluta qamani periusissiaq atuutilernissaanut suliaqartuulluta. Aasaq manna sisamanngornikuuvugut, siornatigut periusissiaq atatinnerani marlunnaasarnikuuvugut annermik. Taava imaattoq ilanikuulluta aasaq manna amerlitsinnikuuvugut, taamaammat aamma ullumikkut maanna taamannak naapisimaarluta pilersaarusiornikuusimavugut amerlanikooriaratta. Saqqummiussassagut ullormut, Karo pulaffigiumaarpaa periusissiaq qamani suunersoq. Iluaniittullu iliuuseqarfigineqartussat sisamat pulaffigalugit. Periusissiaq tungaatigut kikkut suleqatiginerlugit aamma saqqummiukkumaarpagut. Taava isumasioqatigiitsinermi suut angorusunnerigut naggataatigullu gruppikkaarlusi suliaqarumaarlusi. Eqimattakkuutaarnermik suliaqarneq siunertarivaa akornassinni paasissutissanit avitseqatigiinnissaq. Kiisalu periusissiap atuutilernissaanut anguniakkat ataatsimut eqqartuinissaanut. Saqqummiussereernerup kingorna eqimattakkaarumaarpusi halv time missaa. Taava apeqqutit piareerussigit katersorneqarumaarput. Periusissiap tunuliaqutaa siullermik pulaffigilaassuarput. 2019-imi periusissiaq siulia atuukkunnaarmat. Taamani aalajangerneqarnikuuvoq Inuuneritta 3 aqqutigalugu nutaamik periusissiamik pilersitsisoqarnissaa. Inuuneritta 3 tassaavoq Naalakkersuisut periusissiaat meeqqat inuunerinissaannut pillugu sulinioqatigiinnissaq. Tassani pingasut, sisamani naleqaqarpoq. Nalera siulleq isummakkut peqqissuuneq. Tassani ataani qamani atuuppoq. Saniatigut aamma nunatsinni ilisimatusarnermiit ilisimasanik tunngaveqarpoq. Tassa ippassaq Ivalu Zeidler tusarfigivarput, ilisimasai tassami katersornikuusai ilisimasat tunngavigineqarput una periusissiaq. Saniatigut MIO-p nalunaarisiamik sananikuuvoq. Tassani inuusuttut nunatsinni imminut toquttarnermik pinaveersaartitsinermik innersuussutigeqqaarnikuupput. Ullumi peqataasut arlallit taamatut MIO-p imaat nalunaarusialiornermini peqataanikuupput. Periusissiaq ukioq kingulleq september qulinganni imminut toqunnissamik pinaveersaartitsinermik ullorititaani saqqummiernikuuvoq. Kingusinnalu pisortatigoortumik atuutilernissaa malunnartinneqarpoq februarimi Ilulissani. Tassani Ivalu Zeidler aamma peqataanikuuvoq. Taavalu naalakkersuisut Múte Bourup Egede aamma Aqqaluaq B. Egede peqataanikuullutik. Yes. Taava Karo. Aap, tassa Pertip oqarneratut periusissiami taakkua suliniutigineqartut sisamaapput, aajukua tassa sisamat ilai ilisarnartorujussuupput, soorlu aamma Katsi eqqaavaa ullumi ilai eqqartortussaavagut, kisianni tassa suliassat sisamaapput ukkatarisassavut 28 tungaanut. Tassa siullertut saaffiginninnissamut periarfissat, aappaattut innuttaasunut akuutitsineq, taava pingajuattut atuarfinni ilinniarfeqarfinnilu toqqissisimaneq ilorrisimaarnerlu, kingulleq paquminartuiaanissaq. Uani eqqaalaassavara ullumikkut annertunerusumik ukkatarissagatsigit ukua pingasuunerusut, kisianni atuarfinnut tunngasortaa aamma kingusinnerusukkut taanna sammineqarumaarami. Kisianni tassa taakkua soorlu anguniakkavut, taava anguniakkatsinni erseqqinnerusumik ataani takusimagussiuk periusissiaq erseqqinnerusumik allannikuuvoq suut imarineraat tassani. Ja, saaffiginninnissamut periarfissat. Tassa taakkuupput soorlu imminut toqunnissamut eqqarsaateqaraanni kialluunniit nalussanngilaa sumut saaffiginnissinnaassalluni. Nalorninani, qularnani, imatut ajornartorsiuteqaruma aajuna matut ataaseq ornitassara. Tassa taanna anguniarneqarpoq. Taava aamma ippassaannguatsiaq politiininngaanniit aamma taakkua handlingskæde eqqaaneqarput, taakkua aamma ilaatigut eqqartortussaavagut una torne aappaa, atatillugu tulleriiaartumik iliuusissanik innuttaasunut atorneqartussanik suliaqartoqassooq. Suliffeqarfiit pisortaqarfiit peqareerput. Kisianni aamma uani qamanimi periusissiami pingaartissimavarput innuttaasut aamma peqarnissaat. Taavalu pingajuattut taakkua itinerusumik saaffiginninnissamut periarfissanik tunngatillugu allaqqavoq, soorlu najukkami isumalluutaasunut innuttalinnik pilersitsisoqarnissaat. Taanna aamma eqimattanik sulinermi eqqarsaatigineqarsinnaavoq najukkassinni suut periarfissaappat saaffigineqarsinnaasut. Taavalu imminut toqunnissamut pinaveersaartitsineq pillugu nittartakkamik ineriartortitsinissaq. Taanna sisamaattut saaffiginninnissamut periarfissanik itisilerlugit anguniakkat ilagivaat. Taava innuttaasunut akuutitsineq aappaattut suliassatut tassaniippoq, tassami inuusuttumit inuusuttunut taanna Pertip aamma eqqaallatsiarpaa ilisimasanik misilittakkanik avitseqatigiinneq, Naluneqannginnami imminut toquttarneq kisitsisaa ilaatigut inuusuttunik, tassami ukiulinik pisarmat. Taamaakkami pingaartissimavarput aamma inuusuttut ilisimasaqarmata nammineq aqqusaaqqaarnikuullutik inuusuttoqatiminik oqaluttuarsinnaaniassammat suleqatigiilluta tassani. Taavalu aamma ingerlanneqartartoq oqaloqateqarnermut sakkussanik, qanoq pikkorisartinneqarnissaq. Taavalu aamma saaffiginninnissamut periarfissanik ilisimasaqalernissaq, tassa taanna aappaattut. Pingajuattut inuusuttut sumiiffigisartagaanni imigassaq pillugu. Qanoq allassimanngitsunik soorlu ileqqussanik pilersitsinissaq. Immaqa oqaatigineqarsinnaavoq soorlu aalakoorujorujussuartariaqanngilagut imaluunniit Blå Korsiusariaqanngilagut soorlu ilikkarlugu aamma imigassaq nuannersumik atorneqarsinnaasoq imaluunniit aliasunnermi atornaveersaarlugu. Taava una tarnikkut ikiueqqaarnissamut pikkorissarnermik pilersitsinissaq taanna sisamaattut allaqqavoq. Taanna aamma tusagaqarfigiumaarparsi. Taava innuttaasunut tarnikkut ikiueqqaarnissamut ilitsersuinissamut neqeroorummik ineriartortitsinissaq. Nalunngilarput soorlu suliffeqarfimmik atatillugu pisariaqartitsigaangatta, tarnikkut soorlu nakorsamik oqaloqateqarsinnaasugut imaluunniit terapeutimik. Taanna aamma innuttaasunut periarfissanngornissaa ineriartortikkusupparput. Atuarfinni ilinniarfinnilu toqqissisimaneq ilorrisimaarnerlu. Tassani pineqarpoq soorlu atuarfinni ilinniarfinnilu inersimasut pikkoriffigilissagaat, pikkoriffigereerpaat ilaasa. Takusinnaassallugu soorlu inuusuttut sullitatik arlaatigut ikiortariaqartut qanoq eqqumaffigissanerlugu. Qanoruna pissusilersormat saaffigisariaqariga. Taava taanna isumannaallisaanermut tunngasut ilaatigut eqqartorneqartarpoq soorlu ilinniarfinni arlaannik pisoqarsimatillugu sillimanissaq taanna qanoq iliorutta qanoq iliortoqassava taassuminnga aamma pilersitsinissaq. Paquminartuiaanissaq tassa innersuussutigaarput. Tusagassiutit malittarisassaqarput, presseetiske regler, tassa tusagassiutit aalajangersimasumik malittarisassaqarput, kisianni aamma uani pingaartissimavarput soorlu avammut saqqummertartut influencerit allallu suleqatigisavut taakkua aamma ilisimasaqarnissaat imminut toquttarneq pillugu qanoq oqaatsit atorsinnaanerivut. Taavalu aamma tassami nalinginnaasunngussanngimmat taanna ajornartorsiuteqarani taanna inerniliinissaq kisianni oqaloqatigiittarneq, eqqartueqatigiittarneq taanna pingaartissallugu. Ja. Unaana aamma eqqaalaarusullugu, illersuutaasartut immikkut ukkatariligit imminut toqunnissamut pinaveersaartitsinermik atatillugu paasititsiniaasoqassasoq. Ukioq manna siullermik misiliivugut Yellow Septemberimik ingerlatitaqarluta. Taanna aqagu aamma tusarfigiumaarparsi suleqatitsinniit. Aap. Tassa suleqatigisat qamani pillugu nunatsinni innuttaasunut peqqussarmut ilisimatusarfik Pertip eqqaavaa CFGK-miut. Taavalu Tusaannga qanimut aamma suleqatigivarput, qujanarujussuaq. Taavalu aamma pitsaaliuinermut siunnersortit sinerissamiittut. Taakkua aamma qanimut suleqatiginikuuagut pilersikkiartornerani. Kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu amerlanerorusuppugut suleqatigiittut. Ja, tassa aajuna uani pissarsiarerusutat kisimiilluta taanna suliassaq oqaatigisatsitut soorlu kivissinnaanngilarput. Taamaakkami ataatsimoorluta suleqatiginissarput pisariaqarpoq. Isumasioqatigiinnermi taava siunissami periusissiaq atuutilernissaanut tamatta neriuppunga isumassarsilluarumaarluta. Ja, qujanarujussuaq. Yes, eqimattami aajukua suliaqarnissami Nerrivinni allattorsimapput. Naatsukullammik apeqqut. Yes, erserpat. Tassa taakkua apeqqutit sammisassat akunneq affaata missaani taava Pertip oqareerneratut katersorneqarumaarput suleqatitsinnik taavalu taassuma kingorna uagut ilissi suleqatigalusi ingerlariaqqinnissatsinnut sakkussarissavagut. Tassa ilua taanna Mentimeteri iluarpallaaqaaq. Aallartinnassavagut aat. Soorlu akiuminarnerua. Yes. Ja. Una centeriliartoqarnissaa immaqa siullertut eqqaalaarsinnaavarput, aqagu Naja Lund Kielsen saqqummiussilaarumaarpoq tassa taanna pillugu, tusarfigiumaarparsi taanna. Ullumi saqqummiussiumaarpoq. Taava politikkip tungaatigut apeqqutit akisinnaannginnatsigu. Politikki ataatigut suligatta. Tassami. Periusissiaq ataatigut suligatta. I forhold til den her med tolerance for alkohol hos børn og unge, det, der har været ønske om noget, der stod i anbefalinger for selvmordsforebyggelse i Grønland, den som MIO har lavet, så var der ikke et ønske om, at der blev lavet, altså, faste regler, I må ikke, I må ikke. Der var et ønske om, at der blev lavet nogle uskrevne regler, og det er derfor, vi har kaldt det alkoholkodex. De her alkoholkodex er noget, der kommer til at være anbefalinger til andet, man kan lave, hvis det er, at man har det hårdt. Så i stedet for, at vi ved alle sammen, at når man drikker alkohol, så forstærkes følelser. Og at rigtig mange selvmord sker i forbindelse med alkohol. Derfor er det, at vi vil lave de her alkoholkodex, som ligesom anbefaler, at man undgår at drikke alkohol, hvis man har det hårdt. Ja, ilai apeqqutit iluartorujussuupput, tassa sulinissatsinnut ingerlariaqqinnissatsinnut taakkua aamma atorneqarsinnaagamik iluarpallaaqaat. Ilai soorlu apeqqutigineqarpoq qanoq ilillugu atuutilernissaa taanna sulissutiginiarnerippoq. Tassani suleqatigiinnissarput pingaarutilerujussuuvoq. Taanna Pertip eqqaallatsiarpaa Inuuneritta tre-mi. Taanna suleqatigeriaaseq tunngavigigamiuk oqaloqatigiinneq ila. Kommuniminngaanniit kommunimut, illoqarfimminngaanniit illoqarfimmut, nunaqarfimminngaanniit nunaqarfimmut pissutsit assigiinngitsorujussuugamik, taamaakkami nunaqarfimmi imaluunniit sumiiffimmi atuuttut aallaavigalugit sulinissaq taanna pingaaruteqarami, taamaakkami oqarsinnaanngilagut soorlu ataatsimut imatut suleriuseqartoqassooq. Ja. Ja, taanna sinerissamiittut sapinngisamik ileqquliunniarsarivarput, soorlu pitsaaliuinermut siunnersortit, qaammatikkaartumik onlinekkut ataatsimeeqatigisarnissaat. Taanna takusinnaavara soorlu una apeqqut aallaavigalugu Tasiilami pitsaaliuinermik siunnersorteqanngilagut, arlaatigut iliuuseqataasinnaassavisi ikkussisoqarnissaannut. Taassuma apeqqutip takutippaa erseqqissartariaqaripput taava ataatsimiittarnigut qanoq ingerlanneqarnissaat. Arlaatigut nutarsarlugit soorunami piffinni assigiinngitsunik suleqatigiittut taakku angorusukkatsigit aamma uagut. Ja. Ja. Ja, apeqqut kingulleq sorlertoruna. Pinga. Peqataatinneqanngippat. Sorleq. Aa. Taanna. Qanorooq, nunaqarfeqqortuullu nunaqarfiit aamma pisariaqartitsisarmata uani nunaqarfiit qanoq peqataatinneqartigippat. Yes, apeqqut torrak. Immaqa taamatut akisinnaavoq. Siunissaq eqqarsaatigalugu sapinngisamik piffiit assigiinngitsut suleqatiseriniarpagut, soorlu taanna oqarneratut ila, atugassaratik taava sumiffinngaanniit sumiiffimmi assigiinngeqigamik. Taamaakkami oqaloqatigiinnikkut qanoq ililluta taakkua angusinnaanerigut eqqartoqatigisinnaavarput. Taava tassa sapinngisamik nunaqarfiit aamma peqataatinniartarpagut soorlu Kanunut Piminngaanniit aamma peqataasoqartussaagaluarpoq ullumikkut ajoraluartumik kisianni peqataasinnaajunnaariataarami. Ja, taamatut taanna akiinnarpara. Uanga taanna apeqqutiliarisara. Aa. Imaattoq. Nunaqarfiit eqqarsaatigalugit taamatut inissisimasut, ilaatigut nunaqarfinni pisut aallaaveqartut amerlasoorujussuusinnaasarput atornerluineq, kinguaassiuutitigut, angerlarsimaffinni imigassamik atuinerni aallaaveqarsinnaasut, siunnersuutit soorlu imminut paarinissamut, ajunnginnerusumik inuunissamut, isikkivimmi takutitsinissamut aallaavillit. Amigaataasorisorujussuusarakkit uanga. Taava ineriartortinneqarneri imaattoq. Amigaatigisarakkit. Annertunerusumik peqataatinneqannginneri uanga taama isumaqarama peqataatinneqanngippallaartut. Taakkuusaramik nunaqarfimminngaanniit illoqarfimmut atuariartortartut taavalu aamma ilaatigut nunaminnut uteqqittanngitsut. Illoqarfimmi soorlu massakkut Uummannami sulininni aamma takusinnaasarakku aamma qanoq pisariaqartitsigisut. Taavalu aamma saaffiginnittarlutik soorlu Uummannamut peqqinnissaq unngiffimmut pisariaqartitsillutik, qanoq suleriaqqinnissaminnik nalornillutik. Immersorneqarnissaa aamma pisariaqarpoq, neriuppunga taakku eqqumaffigineqassasut. Ilaana, qujanaq. Anninnerinnaanilluunniit tassa eqqumaffigineqalerumaarput immiunneqarmata. Suliassatut taanna tigusassatut ilagissavaat suleqatigiinnikkut. Ja. Ja. Taava massakkut siullermik apeqqutinik qujanaq. Tamaasa pinngikkaluarlugit tamaavimmi marserumaarpagut atorlugillu suliatsinni siumut. Taava pappilianik tunineqarpusi immikkut tamassi, pappiliat taakku assigiinngitsunit ataasiakkaanni, hvad hedder det, indsatsområder. Iliuuseqarfigineqartussat ataasiakkaat allaqqapput tassani. Imaakkami tamassi immikkut indsatsområde ataaseq samminissaa piumagatsigu. Taanna Paarisamut kissaatissinnik aamma siunnersuutigerusutassinnik nerrivikkaarlusi tunniussaqassaasi. Iliuuseqarfigineqartussat pillugit qanoq suleqatigerusunnerisigut sumiiffissinninngaanniit. Paasinarpa? Indsatsområde. Taakku. Har de? Ja. Oqalaassuunga. Tassa massakkaminngaanniit eqimattakkaarneq nerrivikkaartumik ingerlatissavarsi. Tassani Pertip nassuiaatigisaa taanna akissuteqarfigissallugu. Kissaatigigussiuk kaffimmik najoqqagassassinnik aalleqqaarsinnaavusi taamatut suleqatigiinnerit aallartinngilaarnerani. Nerrivinnut qulequt, pappiara ataaseq nerrivimmut ataatsimut ilineqartarpoq, taannalu qulequtaqartarluni. Assigiinngitsunik qulequttanik perrannikuuvusi. Nå, Slide tullia arlaanerpaqarpa? Aamma. Naa, aatsaat uffeqqatut. Hallo, suli oqallilluaruttortusi, kipitittariaqalerpassi. Massakkut mikrofonimik tigusilaariarlunga. Tassa nerrivinnit assigiinngitsunik qulequttanik pinikuuvusi, taanna aallaavigalugu oqallillisilu akissitsissinnik imaluunniit siunnersuutissinnik allattuinikuuvusi. Massakkut nerrivit angalaarfigerujulaassavakka, aamma allat qanoq siunnersuuteqarnersut tusarlugit isumassarsiorfilluarsinnaasarmat. Nerrivissinni aamma immaqa isumaqatigilaareersinnaavusi kina oqartorissanerlugu. Uanngaanniit aallarteriaratta. Uanngaanniit ilissi qulequtaq saaffiginninnissamut periarfissat. Aajuna atitaalaariarlugu. Ida, uagut oqaluuserisimavarput amigaataasoq beredskabsplani illoqarfik tamani taavalu nunaqarfinni. Paasissutissanillu. Soorlu ilaqutaalluni immaqaluunniit angajoqqaalluni arlaannik pisoqarsimatillugu sumut saaffiginnissinnaavunga. Suut periarfissaappat. Taavalu tamakkua paasissutissat siammarterneqarnissaat soorlu assersuutigalugu kampagne atorneqarsinnaapput. Aamma oqaluuserivarput taamani Paarisa plakateqartarnikuupput atuarfinni immaqaluunniit pisiniarfinni. Taakkua ullutsinni aamma QR-kodelerneqarsinnaapput. Taava social mediakkut arlaatigut saaffissat takoriaannaallugit. Taakkuunerusut eqqartorpagut. Yes, qujanarujussuaq Ida avitseqatiginnikkavit. Aamma nerriviit alla ilissi paquminartuiaanissaq suummita siunnersuutigivisigit? Uagut forældreterapi eqqartulaarparput angajoqqaanut imaattoq, ja. Forældreterapi eqqartorparput angajoqqaanut imaattoq. Qanoq nukkassarnerunissaq pillugu atuarfeqarfinni angajoqqaat neqeroorfigineqarnerusinnaasut forældreterapiimut. Taava Think Inuk aamma atorluarneqarnerunissaanik. Taava imaattoq imminornissamut tassa pinaveersaartitsineq eqqartorlutigu. Angutit nukappiaqqallu misigissutsitigut ukkatarineqarnerunissaat aamma eqqartorparput. Arnat angutillu assigiititsiniaanersuaq ajortoq aamma eqqartorparput. Arnat angutillu assigiinngillat aamma niviarsiaqqat nukappiaqqallu. Taava meeqqerivinni atuarfeqarfinni mentori supervision atuutilernissaa ilinniartitsisunut aamma imaattoq eqqartorpagut. Taavalu inoqatitsinnut, suleqatitsinnut imaattoq, nysgerrighed, qanormaa. Ia, alapernaannerunissaq taanna aamma eqqartorlutigu. Taavalu ajornartorsiut aamma allivallaannginnerani inuiaqatitsinnut akissakinnerusunut pinngortitamiititsinissaq neqeroorutit amerlanerusut imaattoq. Eqqartukkagut amerlapput, ukua kisianni allattorpagut. Ii, naluara, ii, neriuppunga ersarissut. Yes, ersareqaat, Najaara qujanaq. Taava aamma nerriviit allat tikinneqanngisara, ilissi qulequtaq saaffiginninnissamut aamma periarfissat. Uanga. Aana Amalia. Uanga aamma assigiinngitsunik eqqartuivugut saaffiginnissamut periarfissat. Assigiinngitsorpassuupput napparsimaveqarfiit politiit taakku værksted Nuuk eqqarsaatigalugulu atuarfiit Tusaannga. Tusaanngamut tikeriarluta eqqaasinnaavara aamma eqqartorpagut soorlu uanga kajumissutsitsinnut suliaqartugut ullumikkut saaffigineqartarpugut. Tusaanngamik sianeraluarlutik ilaanni paasineqanngitsutut misigisartut. Taamaammat eqqartukkat ilagivaat aamma meeqqanut paasinartumik paasissutissat, inuusuttuaqqanut paasinartumik paasissutissat, una Tusaannga uatsigugakku paasilluareerpara inersimasuugama eqqarsaatigillugu. Taava meeqqammita, inuusuttuaqqammita, taakkununnga tunngasunut peqaruni paasineqartutut misigineq aamma anneruleriartussasoq. Ilinniarfeqarfiit Center for Familiebehandling og Rådgivning. Palaseqarfik Tryghedspatrulje ullumi Nuummi qujanartumik meeqqanik inuusuttuaqqanillu eqqumaffigineqariartortoq aamma taanna. Taava aamma klubbit. Tassani sulisut, suliffeqarfiit assigiinngitsuni, timersoqatigiiffiit aamma eqqaavagut imatut, ilaanni oqartoqartarami timersortartuugami timaa kisima aalapput. Kisianni piviusumi timersortartoqarpoq, ilaatigut, soorlu una kisimi aalanani timi kisianni aamma trænereqartoq, sulisitsisoqartoq eqqummaarissunik tamakkunani peqarpoq. Eqqartuiffeqartarpoq aamma, qanoq toqqaannaq oqarfigineqanngikkaluarlutik. Ja. Taava angajoqqaat, ilaquttat, kammalaatit aamma soorlu eqqaavagut taxartartut, taxartartuinnartut isigisartakkavut kisianni aamma minnerpaamik ataaseq inoqatiminut ikiuisarpoq. Soorlu taxaniittut meeqqat ilaat pisariaqartitsisoq, værkstedikkut kukkunngikkuma taakkununnga siunnersorneqarluni ornigutsinneqarnikuuvoq. Psykologeqarpoq, aamma taakku eqqartorpagut ila psykologimiinniaraanni akeqarami. Inuit tamarmik taama akissaqartiginngilagut, meeqqat, ilaqutariit assigiinngitsut. Aamma taakkua aqqutissaqarnissaat. Socialvagteqarpoq. Taava aamma eqqaavarput pinngortitaq qanoq aamma pingaaruteqartigisoq. Saaffigissallugu soorlu oqarsinnaanngikkutta, imaluunniit oqaasinnguisimagutta, pisariaqartitsigutta. Immaqa tassani soorlu anguterpassuit aamma iluarisarpaat, uagut aamma arnat iluarisarparput nunamukagaat. Yes, qujanarujussuaq Anna, qanorooq Anna Maria. Amalia, atsiajunnik kukkuneqartarsimasoq. Aana Nerrivilissi, innuttaasunut akuutitsineq. Inunnguaq, Qeqqata Kommuniani ima pitsaaliuinermut siunnersorti. Taava uani Nerrivimmi eqqartorpagut soorlu pisortatigoortumik tigussaasunik ima peqalernissaq, uagut agguaasassatsinnik. Taava assigiikkannertumik. Taava aamma soorlu ukua qaaqqussutaasartut nammineq kommuniminngaanniit sammisaqartitsisoqassagaanni imaluunniit peqqinnissaqarfimmi qaaqqussut assigiissaartoq. Soorlu immaqa Qamaniminngaanniit fondeq. Imaattoq fondiunngitsoq taakkua qinnuteqarfissat aningaasaatillit kisianni FONT fond isikkoq. Taava Yellow September aamma eqqartorparput. Taakkua tigussaasut aamma soorlu plakatit ersarissut taavalu pappiliartaat issusuut manngertut, sivisuumik nivingasinnaasut. Nunaqarfinni illoqarfinnilu ukua periusissiassat isumaqatigiissuteqarfigineqarsinnaasut. Taavalu akimut suleqatigiittarneq suliffeqarfinnut, assigiinngitsunik suliffeqarfiit sammisaqartitsillugit, Paarisakkut kaammattuillutik suliffeqarfinnut taamatut arlaatigut pitsaaliueqataanissaminnut. Taavalu eqqaavarput aamma assersuutigalugu kriseberedskab, krisehjælperinik pikkorissaanissaq, immaqa Paarisamiit pikkorissaasoqarluni. Taava aamma una eqqaavarput selvmordsforebyggelsesinstruktøri arlaliuvugut naammassinikkut. Taava tamatiguunnginnami imaattoq kommunit akissaqartut angalatitsinissamut, immikkut taakkua budgettereereertaramik. Taava taakkua pikkorissaajartorniartut nunaqarfinnut, Paarisaminngaanniit aningaasalersorneqarlutik angalanerat. Qujan. Qujanarujussuaq, Inunnguaq. Taava Nerrivik tulliani sorlerma aajuna. Ilissi saaffiginninnissamut periarfissat. Qujan. Atit taalaariarlugu. Jeg hedder Naja, og vi har snakket om rigtig meget. Vi havde om henvendelsesmuligheder, hvor vi har snakket om, at tidlig indsats og Manu kunne være en god samarbejdspartner i forhold til at formidle til familier og videreformidle, hvem de kan henvende sig til. Vi har også snakket om, at vi skal have omsorgsfulde og trygge miljøer, og vi skal sikre medinddragelse, og det kunne være godt med en liste over selvmordsforebyggelseskonsulenter. Der snakkede vi om, hvem er korpset egentlig, og hvem kan bruge det? Så noget tydelighed omkring det. Vi har også snakket om henvendelsesmuligheder i forhold til samtalegrupper, hvor der er fokus på selvudviklingen og altså det her med at arbejde, hvis der er mistrivsel i forvejen, så vi ikke kun går ind der, hvor det er akut, men vi også kigger på det forebyggende arbejde. Og vi har snakket om, hvordan man kan som forældre snakke med sit barn, hvis man har oplevet et selvmord tæt på, eller hvis barnet har selvmordstanker. Vi har snakket om, at man skal handlekraft, man skal bryde siloerne, og det kunne være godt, hvis der var sådan fem gode råd til, hvordan du taler med en, der har selvmordstanker, som er mere generelt og konkret til alle i landet. Vi skal synliggøre henvendelsesmulighederne. Det skal være meget tydeligt. Og vi skal bruge de sociale medier som en oplysningskampagne og bruge de unge, som der også blev nævnt fra jer af, Parisa. Men at det er der, vi tror, at der er noget slagkraft. Og at vi skal tænke bæredygtige og langsigtede løsninger, fordi det er, ja, det er en udfordring, at der er udskiftning i personale, så hvordan sørger vi for, at den her vigtige information ikke går tabt. Så snakkede vi også om, at henvendelsesmuligheder for de efterladte, det skal også være meget nemmere. Der stillede vi spørgsmålet, er det virkelig de efterladte, der selv skal henvende sig? Og vi snakkede om, at der kunne være tættere samarbejde med sundhedsvæsenet i det forebyggende arbejde, men vi snakkede også meget om vigtigheden af dagtilbud og skoler. Narnilu neqeroorutit aamma ilinniartitsisut perorsaasullu piareersarluarneqassasut taakkua ulluinnarni meeqqat inuusuttullu iligisarmatigit. Taamaattumik qanoq ililluta sulisut meeqqanut inuusuttunullu tunngatillugu piareersarsinnaavagut. Soorlu aamma sunngiffimmi sammisassanut tunngatillugu. Kingullertullu aamma eqqaamassavarput kalaallisut oqaasilinnik psykologeqanngippat, sulisoqanngippalluunniit, katsorsaasinnaasunut oqaloqateqarsinnaasunilluunniit. Meeqqamik inuusuttumik inersimasumilluunniit oqaloqateqarsinnaanngitsumik taava oqaloqateqarnissaq eqqaamassavarput. Ja, tassa. Suli ataaseq nerriviup angimerisinnaagatsigit, aajuna ilissi qulequtaq paquminartuiaanissaq, kina oqaaseqassava? Elna? Elna. Uagut oqallisingaatsiaratta paquminartuiaanissaq pillugu. Uku stikorderit qallunaatut allaqqasut atualaaginnissavakka. Eqqartuinissaq paquminartorujussuuvoq sumiginnarneqarsimasunut tunngatillugu pingaartumik ilisimasaqaraanni aamma sumiginnaarneq imminnut toqunnissamik aarlerinartumik annerulersitsisarpoq, taamaattumik Siusissukkup iliuuseqarnissaq pisariaqartinneqarpoq. Aamma susassaqarfiit akimut suleqatigiinnissaat pingaaruteqarpoq. Oqaloqatigiinnermi aallartittarput paquminarsaajaanneq. Aamma Sulineq aallartittariaqarmat. Ja. Taakkuunerusut. Yes, qujanarujussuaq. Siunnersuuterpassuit soorlu aamma ataasinnguaq angimerisinnaagipput. Suli piffissaqalaarpugut. Saaffiginninnissamut aamma periarfissat ilissi pisimavarsi. Atitaalaariarlugu. Anniita. Tunumiisooraluaannassava. Taappiisinnaalauk, Tasiilami attattorpakka, Tusaannga, Pulaleerarpi, Napparsimavi, Qatserisarpi, Palaserarpi, taava Aluarperarpi aamma. Taava kisianni Tasiilami amigaaliivarput pitsaaliuinermi siunnersorti. Nunaqarfiit tattimat tiimiarparput aamma Tasiilami, taakkua aamma eqqarsaatigalugu ikkutsiloqarnissaanik kissaaleeqaarput. Taava aamma soorlu assigiinnateqaruni ersarnikuugaluarput kisianni uninnikuupput iittassaqarnanga amigaaliigatsigit. Taava ukuana korti Anne Mariaminngaanniit isumassarsilu, uaginnammi oqaatsigut alertugut attattoraluaratsigit. Uppa nunaqqaliu aamma tattiina saappiinninnissali kaagiliissagaluarpaa. Taava aamma apeqquserusunnarput Tusaannga kilaamiusuunnaq oqaluartarput. Kisianni Tunumeertaqarpat. Tunumi ila kilaamiusooqaluarusunnaarnerani saappiiniagaara. Tattiina mattunneqartarneranni. Yes, qujanarujorujussuaq. Aamma taanna tassa immaqa Tusaanngap iserfigilaarsinnaasavaa massakkut uku allattukkasi tamarmik katersorneqarumaarput aamma Paarisakkormiut suleriaqqinnissaminnut aamma ilissinnut suleqateqarnissaminnut atorumaarpaat. Massakkut sammisat Zoomut ikaarsaalissuugut, tassa massakkut iserfigilaareerpasi ilissi aamma nammineerlusi suut saaffiginninnissamut periarfissaanersut. Taakkunaninngaanniit massakkut saqqummiisinit tusagaqassuugut, siullermik Tusaanngamiit saqqummiussisoqassooq, Tusaannga suua qanoq atorneqarsinnaava. Pakkutaq Samuelsen tassani saqqummiussisuusussaassooq. Aajuna ujarpakkit. Takanna. Unaqassavit? Yes. Tusaasinnaavissinga? Ja, soorlumi nipeqartoq. Una uungikkutilaarlugu. Naapissanngangaarama assakaarusukkaluarpunga. Ja, imminut ilisariteqqaarsinnaavunga. Pakkutaq Samuelsenimik ateqarpunga. Tusaanngami konsulentiuvunga. Ningioraama Mette Lange Nielsen maaneeqatigivara. Yes. Taava siullertut qujanaq apeqquteqartunut, imaallaat aamma ugguuna saqqummiininni akissavakka. Akissutissaqarput, immaqa apeqqutissaqaqqissinnaavusi. Ja, Tusaannga pillugu saqqummiussivallaalinnginninni filmiaraq takutissavarput. Aa, qanormaa? Uunga. Yes. Filmiaraq takuteqqaalaassavarput. Aa, tassa taanna. Una torniala. Una, una, taassuusoq. Una miusun. Har du inden for de seneste 3 år oplevet, at dit fly var forsinket, aflyst eller overbooket? Så kan du være berettiget. Ja. Hej, Tusaanngamut tikilluarit. Hej. Soorlu siguneri pikkunaakujuk. Soormi. Hej, hallo. Sorujoq, Tusaanngamut tikilluarit. Hej. Tusaanngami ulloq unnuarlu ammasarpugut. Unnuakkulluunniit oqaloqateqaruit sulissagaluaruit. Ullaaralaarsuakkuugaluarpalluunniit sianersinnaavutit. Sianerfigigutsigu. Piffissaqarfigilluassavatsigit. Tusaanngami piffissaq apeqqutaajunnaartarami. Allaat unitsissinnaavarput. Sianerfigigutsigu normut aamma suminngaanniit sianernersutit kinaanersutillu takusinnaanngilarput. Kinaassutsit isertugaassaaq. Taamaammat oqaloqateqarnissamut pisariaqartitsiguit sianiinnarpassaatit. Telefonitta normua eqqaamajuminartuuvoq. Ilaatigut sianerfigaluta oqaloqateqarnissaq tunuarsimaarfigineqartarpoq. Taamaammat 1899-imut sms-ersinnaavutit online chattikkulluunniit kinaassutsit oqaatiginngikkaluarlugu allaqatigaluta. Illit pillutit maaniippugut. Ja. Siullermik aamma apererusussinnaavunga. Qassimmita maani Tusaannga ilisimaarilluarpaat sunaanersoq? Yes, qujanartoq, torrak. Taava tassa Tusaannga meeqqanut inuusuttunut inersimasunullu nuna tamakkerlugu siunnersuisarfiuvoq. Kinaassutsimik isertuussisoq kalaallisut, qallunaatut, danskisut, akeqanngitsoq ulloq unnuarlu saaffigineqarsinnaasoq. Ilaatigut aamma tuluttut, qanoq, nunatta avataaninngaanneersunik immaqaluunniit maanga nunasinikunik saaffigineqariataartarpoq. Ja. Tusaanngami innuttaasut tamarmik tusaaneqarlutillu tapersersorluarneqarnissaat qulakkeerneqassasoq siunertaraarput. Ja. Taava Tusaannga hjemmesideqarlunilu. Hjemmesideqarpoq, kisianni aamma social mediaqarpoq, Facebookeqarpoq, Instagrameqarpoq. Tassuuna paasissutissat assigiinngitsut saqqummiuttarpagut. Qaammarsaaniutit immaqaluunniit tusaangasuuneranik, tusaannga saaffigineqarsinnaaneranik, qulequtakkaartunik assigiinngitsunik, inuit attaveqaateqarfiatigut saqqummiussisarpugut. Ja. Taava una ilaatigut aamma siammarterneqarluarnikoq ilanngukkusullugu saqqummiupparput. Tassa imaappoq, Tusaannga sunaava. Nuanniillioruit misigissutsilluunniit oqaasinnguerusukkuit Tusaanngamut saaffiginnissinnaavutit. Tusaanngami siunnersuisut qanoq misiginerit aallaavigalugu tapersersorlutillu siunnersuussavaatit. Qassinilluunniit ukioqaraluaruit sumiiffigilluunniit apeqqutaatinnagu Tusaanngamut saaffiginninnerit neqeroorutaavoq, saaffiginninnissat neqeroorutaavoq. Tusaanngami siunnersuisartut saaffiginnittunut paasinnillaqqissuupput tusarnaallaqqissuullutillu. Pikkorissorujussuarnik sulisoqarpugut 20 tungaanoortunik. Tusaannga tarnip pissusaanik katsorsaanissamut neqeroorutaanngilaq. Kisianni oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsiguit Tusaanngamut saaffiginnissinnaavutit. Taava attaveqarfissat taakkua 80 11 80-imut sianersinnaavutit, 1899-imut allassinnaavutit SMS-erlutit. Immaqaluunniit tusaannga.gl atorlugu. Toqqaannaq qanormaa. Siunnersuisunik chatteqateqarsinnaallutit. Taakku Tusaannga.gl-i saqqummiukkumaarpara kingusinnerusukkut. Taava aamma malitassaqartarpugut inuit imersimasut ilaatigut killilerneqartariaqartarput oqaloqateqarnissamik. Pissutigalugu imersimatilluni sunnertisimanerit angajaarniutini atuisimalluni sunnertisimanerit paasinnissinnaaneq killeqarsinnaasarmat. Taava saaffiginneqqeqqusarpagut qaatusimallutik sianersinnaasut. Kisianni tassani nalilersoqqissaarneqartarpoq, qanoq paasinnissinnaatigiva oqaloqatigisarput. Yes. Qanormaa. Afvisiinnarneqarneq ajorpoq imaluunniit soorlu saaffiginnittut tigulluarneqartarput siullermeersumik tamatigut. Ja. 2019-imiilli saaffiginnittut Tusaanngamut 22.000 sinnerlugit saaffiginninnikuupput. Aamma ilimanarpoq qaffakiartussaasoq. Taava Tusaanngamut saaffiginnittartut kisitsisinngorlugit qaffakkiartorput ukiumi ukiumut qujanartumik aamma atorluarneqartorujussuuvoq. Soorlu 2020-mi 2339-oriarlutik. Ukiut sisamat qaangiunneranni 4000-inik qaffassimapput. Tassa imaappoq ukioq manna 6255 missaanni saaffiginnipput. Ukiut kingullerminngaanniit 1000 sinnerlugit, 1500 missaanni naatsorsuutigaarput amerlanerussasut. Ja. Apeqqutigineqartartut nalinginnaanerusut tassaasarput maqaasisaqarpunga. Qanoq iliorsinnaavunga kamaqqajaaleqqavunga. Nikallungarujussuarpunga qanoq qiimanerulersinnaavunga. Kiserlioqaanga ikiorsinnaavinga. Imminut toqunnissaq eqqarsaatigiuaannaleqqavara. Qanoq nuannersunik eqqarsarnerulersinnaavunga. Imerajuttunngoqqavunga, sumi qanorlu ikiortissinnaavunga. Ingunneqartarnera pillugu suliffinni ajornartorsiuleqqavunga. Ja, tassa taakku assersuutit ilai suli aamma allanik peqartarpoq. Innuttaasut qanoq oqarpat? Saaffiginnittut nalilersoq oqaloqatiginnereeraangamik SMS-isarput immaqaluunniit chatsikkut allaqateqarsimagunik nalilersuummik. Taanna nalilersuut, nalilersuinerup takutittarpaa, oqaloqatigiinneq qanoq nalilerpiuk, pissarsiaqarluarpit imaluunniit arlaannik siunnersuutissavarpit uagut pitsaanerusumik qanoq iliorsinnaanitsinnik assersuutigalugu. Taava 85 % misigisimapput siunnersuisuniit tusarnaarneqarluarlutik. 83 %-ilu nammineerlutik qanoq iliuuseqarsinnaanerminnik isumassarsipput. 82 %-i oqaloqatigiinneq iluaqutaasoq oqarsimapput. Taava aamma oqaloqatigeqqaarnerup kingorna oqaatigineqartartut ilai imaapput: Iluarisimaarnarpoq periarfissaqarluni, misigissutsit oqaasinngorsinnaallugit ernumassutiginagu allanut ingerlateqqissinnaanerat. Imaluunniit ernumassutiginagu kinaanera paasineqarnissaa. Taamaasilluni aamma kinaassutsimik naatitaaneq taanna isertuussineq saaffiginninnissamut iluaqutaasut takusinnaavarput. Aamma ilorfaallannartuaannarpoq, periarfissarlu taanna nuannaarutigaara. Qujamasunnarpoq oqaloqateqarsinnaagama. Aamma oqaloqateqareernermi qujamasulertarnerit ersertarsimapput. Ilaatigut tusaanngami siunnersuineq paatsoorneqartarami saaffiginnittartuninngaanniit. Ilaatigut saaffiginnittaramik ikiorneqarsinnaavissorlutik. Soorlu sagsbehandlinginik immaqaluunniit inissarsiornermik aningaasatigut ikiorsiisinnaasugut. Ja taamaattumik uani nassuiaatigilaassavara tusaanngami siunnersuineq sunaava. Tusaanngami siunnersuineq tassaavoq aqqutissiuussineq immaqaluunniit inuup imminut ikiornissaanik aqqutissiuussineq. Siunnersuinerup siunertaraa inuup ajornartorsiutaata piuneranit ikiussallugu. Aqqutissiuutissallugu qanoruna misigissutsit oqinnerulersinnaasut. Inuup inuunermini unamminartitaqarnera artorsaatissinneqarsimaneralu ukkataralugit naapinneqarnissaa aamma pingaartittarparput. Ja, siunnersuinerup isumaa aamma ajornartorsiutinik aaqqiisoqarnissaanut ikorfartorneqarnissamik, aqqutissiuunneqarnissamik, tapersersorneqarnissamik, pisariaqartitsisunut paasinninneq. Paasissutissiineq taamatut. Taava saaffiginnittup siunnersortillu oqaloqatigiinnerminni siunnersortit paasinninnermigut ilisimasanik misilittakkanilu aallaavigalugit saaffiginnittoq ajunnginnerpaamik iliuuseqarnissaanik aqqutissiuuttarpaa. Ja, tusaanngami siunnersuineq aamma oqaloqateqarneq katsorsaanerunngilaq. Aamma peqqissartinnerunani. Pissutigalugu ingerlaavartumik inuttut soorlu suliarinissamik oqaloqatiginnittoqarneq ajorpoq. Immaqa soorlu traumat, kingunerluutaasut assigiinngitsut pillugit qaqilerisoqarsinnaavoq kisianni siunnersuisup saaffiginnittoq misigissusaanik kingunerluutaalu assallugit suliarineq ajorpai. Qanorli massakkut piusoq saaffiginnissutaasoq aallaavigalugu oqaloqatiginnittoqartarluni. Kisianni taamaakkaluartoq oqaloqatiginninneq saaffiginninneq tamarmik toqqissiallannermik kinguneqartarput. Ja, kingornatigut tikikkumaarpara. Qanoq tamakku pisarnersut. Tassa aana tusaanngami oqaloqatiginneriuseq femfasemodelimik taaneqartartoq, tallimanik alloriarnilik atorneqartarpoq. Soorunami oqaloqatigisap qanoq ittuunera qanoq oqariartuuteqarnera aallaavigalugu aamma apersuinerit immaqaluunniit tusarnaarnerit ingerlanneqartarput. Siullertut attaveqatigiinneq pilersiguk. Tusarnaaruk, aperiuk, alapernaaguk aamma soqutiginninnerit takutiguk. Tusaanngamik tikilluarit, qanoq ikiorsinnaavakkit. Misissuigit, tusarnaaqqissaarneq, oqaloqatigiinneq, qitiutillugu uteqqiinermut tarrarsortitsineq. Una assersuutigalugu immaqa Ukua eqqaavatit kiserliorlutit misigisimavutit. Oqaatigivatit anniaatigalugu imaattoqartoq. Massakkummi tasuna pisariaqartippiuk Tusaanngaminngaanniit. Qinigassinneqartarput, tusarnaarneqarusuppit? Tusarnaarneqaannarusuppit, immaqaluunniit misigissutsinik annisserusuppit, immaqaluunniit siunnersorneqarusunnersuaq aamma aperineqaqqaartarput. Ilai siunnersorneqarusunneq ajoramik paasineqaannarusuttarput. Taamaattumik periarfissanik assigiinngitsunik aperineqarsinnaasarput. Pisoq aallaavigalugu qanorinnera maluginiarnerani. Siunnerfiliineq tassa taakku aatsaannguaq eqqaasakka suunukua pisariaqartikkutit Tusaanngaminngaanniit. Tusarnaarneqaannassappat apersorujoorlugu immaqa oqilisaanneqarsinnaavoq. Siunnersuutit assigiinngitsut. Immaqaluunniit saaffiginniffissanut assigiinngitsunut innersuussisinnaavugut. Imaluunniit siunnersuisinnaavugut. Immaqa imaalioruit meeraappat ilinniartitsisernut ima angajoqqaarnut oqaatiginikuuiuk. Immaqa oqaatigigukku imanna imannallu iliorsinnaavugut. Ima inersimasuuppat saaffiginniffissat assigiinngitsut pisut aallaavigalugu ingerlanneqartarlutik. Ja. Oqaloqatigiinneq aquguk. Ima aamma saaffiginnittut aqutserusulertaramik. Imaaliussigaluarpusi, imaaliussigaluarpusi, imanna imaattoqassagaluarpoq ila. Taava uani apereqqinneqarsinnaasarput, qanormaa una ikittarpaat. Aa, una. Uani soorlu apereqqinneqarsinnaasarput. Suna maanna aajuna siunertaralugu imaluunniit sorusullutit una sianertutit. Tusarnaarneqarusullutit immaqa oqarputit taava qanoq iliorsinnaavagut. Imaluunniit suna kissaatigiviuk. Taava siunertaq saaffiginnittullu nammineq ajornartorsiummik aaqqiinissaat ukkataralugu oqaloqatigineqartarlutik. Taanna naammassiartuaarnerani oqaloqatigiinneq pillugu eqikkaaneq imanna imanna oqarpugut siunnersuutikka qanoq igaagit. Immaqaluunniit tusarnaarneqarnerit qanoq igaajuk. Imannak assigiinngitsuupput oqaloqatiginnittartumik oqaloqatiginnittartumut. Ja. Tassa taanna atorneqartarpoq, soorunami periutsit aamma assigiinngitsut atorneqartarlutik. Una nuannersoq, nuannarisara saqqummiutissallugu. Tassa Tusaannga nittartagartaarnikuuvoq. Nittartagaq, 17. maj, Internationale Børnetelefondag eqqorlugu. Ukioq manna 2024 saqqummernikuuvoq. Meeqqat iPadianniippoq tamaavimmik, Kalaallit Nunaat tamaat, sineriak tamaat tamakkerlugu takuneqarsinnaavoq. iPadianni logopput toorunikku linkimut isissapput. Ja. Taava tassunga siunertaapput. Ja, ja, uku atualaassavakka. Meeqqat inuusuttuaqqallu arfineq-pingasunit 18-inut immaqaluunniit suli 25-nut inuusuttullu akornanni ukiulinnut tulluarsagaavoq. Ja, meeqqat, ja, oqaatigereerpara iPadianniippoq. Taava tassa siunertaavoq meeqqat peroriartornerminni minnerusumik annerusumilluunniit unamminartunik naapitaqarnermikkut, digitaliusumik naapinneqarnissaat, ikiorserneqarnissaat anguniarparput. Aamma meeqqat ikiorneqarnissaat pillugu ajornartorsiutit annertuallaalinnginneranni pinaveersaartitsineq tarnikkullu ajornartorsiornerannut ikiuussinnaaneq siunertaralutigu. Ja. Taava hjemmesidemut isilaassuunga. Tassani ukunasuaatipallalaarlugit. Naak, tassani imaattoqarpoq. Periarfissat assigiinngitsuupput. Chattersinnaavutit. Sinnaavutit aamma allakkanik, allakkiorsinnaavutit. Meeraqaternut. Meeqqat meeraqatiminnit allassinnaapput. Taanna unammisitsinermi ikioqatigiittamik atserneqarnikuuvoq. Tassa imaappoq meeqqat meeraqatiminnut apeqqutissaqarunik. Anaanama ima angajoqqaama aneeqqunngilaannga. Aatsaat aaqqissuereeraangama aneeqqusarpaannga immaqaluunniit, suusinnaappat, assigiinngitsorpassuusinnaapput, meeraqatiminnut aperalutik ilissi qanoq periuseqarpisi. Taava meeraqataasa akisinnaavaat. Ikioqatigiittami. Ja. Taava uani linki nittartakkamut iseraanni. Tassa tikilluaqqusinerit tusaannga uani, tassa tikilluaqqusineq soorunami ersittarpoq. Aajukua saaffissat, SMS-i, chatti, sianerneq, allakkiamik allagit. Taavalu soorlu assersuutigalugu una imminut toqunnissamik eqqarsaateqaruit. Taava videoqarpoq. Kisianni videot ukua ajunnginnerusumik saqqummernissaannut sulissuteqarpugut, at meeqqat atuarfianni YouTubersinnaannginnamik. Ukulu YouTubemi minngaanneersuullutik. Taamaattumik toqqaannaq hjemmesidemi video aallartissinnaaneri sulissutigivarput. Assigiinngitsunik videoqarpoq. Aamma siunnersuutinik soorlu allaqateqarusunngikkaanni, sianerusunngikkaanni siunnersuutinik assigiinngitsunik peqartarpoq. Ilaannikkut tallimaasarput uku siunnersuutit torraasut immaqaluunniit pitsaasut, qanoq atuarneqarsinnaasut. Qanoq iliorsinnaavit imminut toqunnissamik eqqarsaateqartumik naapitsiguit. Imaluunniit ikinngutit imminut toqunnissamik eqqarsaateqarpat. Malugigukku qanoq iliorsinnaavit. Meeqqat ilaatigut aamma qanoq allassallutik immaqaluunniit ilinniartitsisumut angajoqqaaminnut nalunngisaminnut allagaqassallutik nalornisaramik. Taava assersuuteqarsinnaavugut, kina allaffiginiarpiuk? Asasara ilinniartitsisoq. Una pillugu allakkusuppunga. Taava allatassaa imaluunniit siunnersuut imannak allaqqasinnaavoq allatassat. Allaassunneqarluni. Allaassunneqartutut taamatut. Ja. Assigiinngitsorpassuarnik siunnersuutinik peqarpoq. Taavalu qanormaa testerutit, misiliutit. Ja. Taavalu aamma uunga iseraanni Tusaanngamut temasidit assigiinngitsuupput. Asanninneq, qulequttat. Ilaquttat, kiserliorneq, ikinngutigiinneq. So, hov. Isilaarlunga, una. Yes. Assigiinngitsuupput qulequttat sammisat iserfigigaanni qinngasaartittarneq assersuutigalugu. Aamma taamatut. Filmitaqarput, qinngasaartittarneq pillugu ikiorneqarit, siunnersuutit, soorlu assigiinngitsorpassuarnik imaqarpoq. Taanna. Taavalu, Aamma angajoqqaanut siunertaraarput, qanormaanna hjemmeside aamma ilanngunneqarumaartoq, meeraq nuanniilliortoq qanoq ikiorsinnaavara imaluunniit siunnersuut, taanna aamma sulissutigineqarpoq. Aamma massakkut sulissutigineqarpoq sumiorpaluutit, tunumiusut, qaanaarmiusut nutserneqassasut. Taanna ingerlaleruttorpoq. Taakkua, qanormaanna, toortagannguaq tooraanni tunumiusut atuaruk, taava tunumiusunngorlugu atuarneqarsinnaavoq. Yes, tassa meeqqanut inuusuttunullu taanna tulluarsagaq. Hjemmeside. Naluara puigugaqarnerlunga. Ja, qimerloorsinnaavarsi aamma sullitassinnut innersuussutigilluarsinnaavarsi, siunnersuutinik assigiinngitsunik imaqarpoq. Ja, tassuunatigut aamma meeqqat namminneq kinaassutsimik isertuussillutik imaattorsinnaagamikku. Atorluarsinnaagamikku kinaassusertik isertuullugu. Kanngusukkunik sianerlutik ittoorunik immaqa taava chatseqateqarsinnaallutik. Ja. Yes. Taava imminut toquttarneq eqqarsaatigalugu saqqummeeriaruma. Kalaallit Nunaanni agguaqatigiissillugu nunatsinni ukiumut 40-60-it missaanni imminut toquttarput. Taanna årsrapportiminngaanniit tigusarivarput. Tusaanngamut saaffiginnittartut aamma qaffakkiartorput ukiumiit ukiumut. Tassa imaappoq saaffiginnittut eqqarsaateqarlutik siorasaarissut taavalu aamma imminut toqunnialereersimallutik sianertut. Periarfissaq kingullerpaarpaarpaaq atorlugu Tusaanngamut saaffiginnittut. Allamik saaffissaqannginnamik. Tassa pinasuartumik ikiugassat. Taakkua 630 missaanniipput, saaffiginnittartut eqqarsaateqarlutik imminut toqunnissamik. Taava qulequtakkaarlugit taassagaanni tassa massakkorpiaq eqqarsaatersortut 47 procent missaanniipput uani. Taavalu siorasaarissut 10 procentiullutik eqqarsaateqartareersimasut siornatigut 22 procentimiillutik. Taava imminut toqoriareersut 3-4 procent missaanniittarput, taava allanik aamma 16 procentiullutik allanut tunngasut. Ja. Pissutaasinnaasut tassa annerpaartarivaat kiserliorneq. 23 procentimiippoq. Tarnikkut ajornartorsiuteqarneq, aliasuuteqarneq, kærestesorg, qimanneq, imminut toqunnissamut eqqarsaatersortartut tassa annertuumik tassa 13-14 procentianiippoq saaffiginnittartut ataatsimut isigalugu. Allat pillugit ernumassuteqartut, persuttartittarneq pillugu, persuttaasarneq pillugu saaffiginnittut, pinngitsuuisinnaajunnaarsimallutik saaffiginnittut aamma 5 procentiuvoq, kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimaneq aamma saaffiginnissutaasarpoq. Ersineq, toqqissisimannginneq, annilaanganeq, depressioneqarneq, aamma diagnoseqarnerit aamma eqqaaneqartarput. Ja, imminut toqunnissamik eqqarsaatersortarnermi taakku eqqaasama una assigiinnarpaa. Aallaaviukkajuttartut, kiserliorneq, aliasunneq, tarnikkut ajornartorsiuteqarneq. Ja, taakku aatsaannguaq eqqaasakka. Ja. Taava tassa Tusaanngami imminut toqunnissamut pinaveersaartitsineq tassa annertunerpaartaamik tusarnaarneq pineqartarpoq imminut toqunnissamut siorasaarisut eqqarsaatersuuteqartulluunniit tusarnaarnikkut qanoq misiginerit pillugit oqaloqatigineqartarput. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqarluni saaffiginnittoq ajornartoorluinnarnermik tassa akutsimik saaffiginnikkajuttarpoq, taamaattumik nukinginnarluinnartutut tamatigut ukkataralugu ajornartorsiutaaninngaanniit aaqqissuutissarsiortoqartarluni. Taava imminut toqunniarluni siorasaarisoq aamma tamatigut nukinginnartuusarpoq, akutsitut tiguneqartarpoq. Aamma misigissutsitigut tuallannissaanik ikiortarparput, tassa følelsesreguleringi atorlugu ikiuutaasinnaasunnillu allanik qanoq ujartuisittarlugu. Ataatsimut isigalugu Tusaanngamut Inuit Attaveqatigiittarfianni qanoq aamma ajornartorsiutit pillugit soorlu paquminarsinnaasut, oqaasinnguititsiniaanerit pillugit aamma saqqummiussisoqartarluni. Yes, piffissaarutilippunga. Tassa Tusaanngami oqareernittut kinaassutsimik isertuussineruvoq. Sianertoq Tusaanngamut atia paasineq ajorparput, nammineq oqaatiginngikkaangamiuk. Aamma sianerfia normua telefonia tusaasinnaanngilarput. Aa, takusinnaanngilarput. Ja. Atit telefoni aammalu suminngaanneernersoq aamma takusinnaanngilarput. Nipangiussissaatitaaneq soorunami taanna ataqqeqqissaarlugu aamma atorneqartarpoq. Kinaassutsimut paasissutissat nammineq inuup aatsaat aalajangeruniuk akuerippagu aatsaat pisinnaavagut. Meeraappat inersimasuuppalluunniit. Ja. Yes, tassa aamma nalunaartussaatitaaneq ernumassuteqarutta. Ernumanaateqarpat meeraq, nalilersortarparput saaffiginnittorluunniit innarluuteqarpat, immaqaluunniit arlaannik misigissutitigut persuttarneqartarpat, kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarpat, sumiginnagaasimappat soorlu. Nalilersoqqissaarneqartarpoq. Qanormaanna. Ilumut kommunimut nalunaarutigineqassanersoq. Ja, tassa Tusaanngap kinaassutsimik isertuussisuunera atorluarlugu. Sullitassinnut innersuussutigisarniarsiuk aamma, ja, atorluarneqartaqaaq. Qujanaq. Pakkutaq. Pakkutaq qujanarujussuaq, Tusaannga saqqummiussinnaagakku taama sukumiitigisumik. Aamma oqaatigilaassavarput Pakkutaq ullumikkut aqagulik ammaaniissammat arlaannik apeqqutissaqassagaluarussi ornillugu aperisinnaajumaarparsi. Taava saqqummiussisussap tullianut ingerlaqqissuugut, tullinnguulluni saqqummiussissoq tassa nuna tamakkerlugu siunnersuisarfiutigaluni katsorsaaviusussamut tunngatillugu saqqummiussisussaq, tassalu innuttaasunut kiffartuussinermut immikkoortortami pisortaq Naja Lund, Naja Kielsen Lund. Naanguna. Taagiit kukkusimagit naqqilaaringa. Taava Naja saqqummiissereerpat Mentimeterikkut aperinissassinnut periarfissaqarumaarpusi. Hallo. Immaqa nikivilaarlutit aalalaaritta. Yes. Una. Aap. Aap. Qujanaq. Qujanaq. Yes, isumaqatigiilaarpugut quiartornissamut taava kaffimik aallernissamut 5 minutsinnguit periarfissarilaassavasi Najap saqqummiussinnginnerat. Aap, aallarteqqinnialissuugut. Naja piareersimavoq saqqummiinissaminnut, kingulliit isertissat utaqqilaaminilaariarlugit. Kingulliit immaqa isertissat isaarujoornerani. Aallartikkiartuaasunga. Nå, uanga Naja Lund Kielsenimik ateqarpunga. Inulerinermi immikkoortortaqarfimmi isumaginninnerit aqutsisoqarfiup ataani pisortaavunga. Tassa taakkunani arfineq-marlunut immikkoortortaqarfinni ilaavugut. Immikkoortortaqarfiit ilaat. Taanna saqqummiinavianngilara massakkut, kisianni tassunga tunngaveqarpoq. Immikkoortortaqarfipput naalakkersuisoqarfimminngaanniit tassa aalajangerneqarnikuuvoq isumaginninnerit aqutsisoqarfianinngaanniit illikassasoq, anissasoq, immikkullu aamma immikkoortortaqarfinngussalluni isumaginninnerit aqutsisoqarfiup ataaniinngitsoq. Katsorsaanermi uagut immikkoortortaqarfimmi suliaqaratta. Taava isumaginninnerit aqutsisoqarfiup ataaniilluni taanna unamminartorpassuartaqarami. Taamaakkami inulerinermi katsorsaanerup iluani suliallit tassani ataaniinnginnissaat aamma kissaatiginikuuarput, aamma soorunami qujanartumik aamma taanna naapinneqarluni, kisianni aamma anginertut allatut saqqummiutissavara qanoq ittut Naalakkersuisut aalajangiuteqarsimanersut. Massakkut imatut ateqarallarpoq, tassa Nationalt Terapi- og Rådgivningscenter, kalaallisut taanna ateqarnissaa soorunami ujartorparput, styregruppeqalereernikuuvoq, taakkuusarput aalajangiisussat susoqarnissaanut, taavalu qanoq ingerlariaaseqassanersugut, massakkut suliniutigileruttorparput qanoq isikkoqarumaarnersut. Una centerip centerip siunertaavoq ammarneqarnissaanut una suliniuterpassuit assigiinngitsut katsorsaanermut tunngaveqartut immikkuullarissukuluumik inissinneqartaramik. Tassa Alliaq, persuttaasartut katsorsarsinnaaneqarnerat, taavalu aamma rejseholdit ukua inersimasut meeraanerminni kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut kingunerluutillit katsorsarneqarsinnaaneri. Ila ukiorpassuarni immikkuullarissumik tamarmik qulequtaqarlutik katsorsarnissamut periarfissaqartarput. Taava isumaqarpoq inuiaqatigiit akornanni taamatut nalaataqarsimanngikkaanni kisianni pisariaqartitsilluni katsorsarneqarnissamut ikittuarakasiipput. Taavalu aamma meeraqanngitsut ilaqutariit sullissiviini periarfissaqarneq ajorput aamma ikiorserneqarnissaminnut amerlanertigut pissutigalugu meeraqannginnamik ilaqutaqarnatillu. Tassaniittarput nalunngisatsitut aamma imminut toqunnissamut eqqarsaatillit immaqaluunniit aamma imminut toqoriarsimasut tassani aamma amerlasuut eqqorneqartarput ajoraluartumik. Taakku siunertaapput soorunami aamma ikiorserneqarnerinissaanut, ullutsinni massakkut kingumut immaqa ikiorserneqarpallaarnikuunngitsut periarfissinneqarnissaat. Ja. Ilaqutariit sullissiveqarpugut illoqarlutalu 16-it nunatsinni. Amerlasoorujussuupput kisianni tamarmik assigiinngillat. Bigen Girls nutaaq saqqummiernikuuvoq ukioq manna. taakkua qanoq suleriaaseqassanersut. Kisianni aamma tamarmik katsorsaasoqanngillat, tamarmik psykologertaqanngillat. Tassa isumaqarpoq aamma katsorsaasinnaanerat aamma killeqarpoq, apeqqutaallutik sumiinnersut. Ilai ilaqutariit sullissiviit siuarsimasorujussuupput, ilai sulisukillutik, immaqa ukua nukissat annikinnerulaartarput. Taakkua siunertaapput aamma soorunami centerip ammarnissaanut aamma ikiorsiisinnaanermut taakkunani periarfissat annertunerissasut. Ilisimasatsitut aamma psykiatriimi maani utaqqisut amerlasoorujussuusinnaasarput. Ingammik aamma imminut toqunnissamut eqqarsaateqarlutik immaqaluunniit imminut toqoriarsimatillutik taamatut napparsimaveqarfimmut innartinneqaraangamik periarfissinneqartarpoq soorunami oqaloqateqarnissaminnik, kisianni arlariit aamma utaqqisarput sivisoorujussuarmik. Taanna pinaveersaartitsinerinnginnami ajoraluartumik. Kisianni soorunami nukissat killeqarneri peqqutaallutik aamma taamatut inissisimapput. Tamakku assigiinngitsorpassuit peqqutaallutik una center pilersinnissaanut eqqarsaataapput. Aamma pisuussisorujussuuvugut aamma soorunami sullitassagut, sullikkusutassagut aamma soorunami tamarmik tikikkusuppagut. Una iserfissaq ataaseq anguniarsarivarput. Ilisimasatsitut aamma inuiaqatigiit oqariartaasigisarpaat iserfissat amerlavallaarput. Arlaannik saaffiginnikkutta nalunngilarput inuiaqatigiit saaffiginnissagaangamik nukipparujussuit atorlugit saaffiginnittarput. Saaffiginnikkunik saaffiginniffia oqassaaq: ikingarlutit saaffiginnissuutit, ikingarlutit saaffiginnissuutit. Taava soorunami tassani aamma inuppassuarujussuusinnaasarput annaatakkagut ajoraluartumik. Taanna aamma siunertarivaa. Kisianni pingaaruteqarpoq uani oqarnissaq centeri taanna inerisarneqartussaavoq. Aamma kisianni kommuneqarpugut aamma soorunami saaffiginniffissaq. Pissutigalugu taakku aamma inatsisitigut inuiaqatigiinnut akisussaaffeqaramik. Uagut tapertaaniartussaasuugut kiviffigineqarsinnaanngitsuni sineriammi. Taamaakkami tusaasinnaavarsi suli saaffiginniffissat taakkua marluupput, ila kommunilu unalu. Ja. Taavalu soorunami inuiaqatigiittut aamma innarluutillit nalunngilarput aamma periarfissaat ingammik katsorsaanerup iluani annikitsuarakasiisut ajoraluartumik. Taakkua aamma periarfissinneqartussaassapput uani immikkoortortaqarfissatsinni qanoq ittut suli naluvarput. Saaffiginniffissat suli eqqartorparput qanoq centeri taanna iserfigilaarumaarpara eqqarsaatigut qanoq innersut. Suleqatissarpassuaqarpugut immikkoortortaqarfimmi. Tassa kommuni aamma ilanngunneqarnikuupput styregruppimut. Taakkuusussaapput aamma samarbejdsaftalelerfissagut. Kommunit assigiinngitsumik tamarmik kivitseriaaseqarput. Taavalu illoqarfikkaarlutik assigiinngitsut. Taamaakkami ataasiakkaarlugit taakkua kommunikkaarlugit saaffigisussaavagut oqaloqatigillugillu uagut centerimi taavalu kommuninit qanoq isilluta suleqatigiissanersugut. Taamaakkami samarbejdsaftalissat assigiinngilaartussaassapput kommunimiit kommunimut. Taava ullumikkut Isumaginninnerup Aqutsisoqarfiup iluani katsorsaanerit ingerlasut aajuku. Tassa takusinnaavarsi immikkuutitaartorujussuupput. Tassa immikkut tamarmik finansloviminngaanniit aningaasalersorneqarput. Taava tassa taakkununnga inuiaqatigiinni sullissisissaavugut taakku aningaasat atorlugit. Børnerejseholdeqarpugut, illoqarfinni assigiinngitsunik immaqa arlariit tusarnikuuai, illoqarfinni assigiinngitsorpassuarnik sullissinikuuvugut, taakkuusarput ukiup ataatsip iluani katsorsaaneq meeqqat inuusuttuaqqallu kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut sullinneqartarput. Aamma inersimasut katsorsaasut angalasartut, voksenrejsehold taakkua 2013-imi ingerlalernikuupput. Illoqarfipparujussuit angereernikuuaat, aamma massakkut illoqarfiit angineqareernikut aamma angeqqinneqartaleqqinnikuupput, tassa tamarmik illoqarfiit tamakkingajalli nunaqarfiillu immaqa tassami amerlasuut tikinneqareernikuupput. Tusaannga atitsinniippoq, aataaginnaq pakkutasaqqimmiivoq. Taakkua oqarneqartut katsorsaanngilaq kisianni siunnersuinerit. Spiral Sagit annertuserpassuit katsorsaanerit ingerlapparput aallartimmatali 2022-mioqqooqaaq. Klinikkilli Liisa aamma taanna nutaavoq inersimasut kinguaassiuutitigut meeqqanut inuusuttuaqqanullu innarliisartut nutaavoq, arlariinni taakkunani katsorsaavugut aamma. National Kriseberedskabimi tassa piumaffigineqartarpugut Naalakkersuisuninngaanniit, immaqaluunniit kommuninut saaffigineqartarpugut ikiuussinnaanersugut. Alliaq taanna ukiorpaalunngortuni reklaminik tusaqattaartarparsi, taanna aamma ingerlavoq. Taava ukua persuttaanermi innarligaasartut taakkua ajoraluartumik finansloviminngaanniit taakku aningaasalersornerat killeqaramik, kisianni ukua innarliisartut aningaasalersorneqarlutik, kisianni siunertaapput aamma taakku tiguneqarnissaat. Taava allatut ingerlalernissatsinnut una sinaaniittoq aalajangerneqarpoq studenterrådgivning tassa qinngorneq center ataani pisinneqassasoq. Uddannelsemiinnikuuvoq, ukiup tullianinngaanniit aalajangerneqarpoq centerimi tamarmik ataatsimoortumik ilanngunneqassapput. Taavalu ukua Det Nationale Sorgcenter Danmarkimiittut ammaaniaramik maani nunatsinni, immikkut ammaanatik kisianni center aamma ataaniissapput. Taava tusaasinnaavarsi tamarmik ataatsimoortinneqalissapput katsorsaanermut suliallit. Kisianni tassa massakkut assersuutigalugu Det Nationale Sorgcenter samarbejdsaftale massakkut ingerlatsivugut, qanoq isikkoqassanersoq, qanoq suleqatigiissuugut. Uagutsinnut pingaaruteqartorujussuugami nunat allaninngaanniit kopiiginnakkanik tigusiinnarnatik nunatsinnut, kisianni tulluarsaqqaarlugit uagutsinnut isumaqarluassapput, inuiannut sullissinissattunnut, qanoq taasarpaat, tulluartigissapput. Taanna unamminalaarsinnaavoq taannartaa suliaralugu, kisianni pingaaruteqartukuluuvoq uagutsinnut taanna. Strategiit assigiinngitsorpassuupput inerisarneqarnikut Naalakkersuisuninngaanniit. Tassa aajukorpassuasiit uagut center ammarnissaanut uani kalluarneqartussat. Amerlapput. Aamma soorunami uagut naalakkersuisoqarfipput tassa meeqqanut inuusuttuaqqanullu naalakkersuisoqarfiat taakkunaniiginnaanngilaq, kisianni aamma allaapput, naalakkersuisoqarfiup assigiinngitsut anguniagaanni aamma soorunami attugaqarpugut. Siunertaavoq, siunertat ilagivaat inuiaqatigiit pisariaqartitsinermini tapersersorneqarnissaminnik katsorsarneqarnissaminnik tunineqarunik inuiaqatigiinni aamma tunniussassaat annerujussuanngussagamik. Tassa suliartorsinnaanissaq inuiaqatigiinni una, qanoq taasarpaat, assakaasoq ingerlatinnissaa, sumiikkaluaruttaluunniit. Una udkastiinnaavoq. Tassa oqareernittut Tusaannga atitsinniippoq, aamma atitsinniiginnartussaavoq. Tusaannga ilisimaneqarnera massakkut annertoorujussuuvoq. Taanna allanngortikkusunngilarput. Inuiaqatigiit taanna nalunngilaat qanoq ingerlanersoq, taamatut ingerlassooq. Tassa imatut akut sianerneq massakkuffara pisariaqartitsillunga. Una sanianiittoq tassa nutaaq ammartussaq nutaasissaavoq. Tassa katsorsaanermik suliaqartussat. Qaqugukkut inuiaqatigiit saaffiginnissinnaassappata, tassa taanna massakkut misissuleruttorparput. Siunnersuutissat ilaanni ukuupput assersuutigiinnarlugu marlunngorneq sisamanngornerlu ataatsiminngaanniit pingasut tungaanut. Immaqaluunniit qassinut. Aallaqqaataaninngaanniit uagutsinnut pingaaruteqartukuluuvoq ima erujussuanngitsumik kisianni killilimmik saaffiginniffissaqarnissaq aallaqqaataani pissutigalugu naligatsigit qanoq saaffiginnittut amerlatigissanersut. Taamatut annertoorujussuarmik ammaraluaritsigu aqussinnaanagulu inuit utaqqisaatilerinik siunertaa aamma eqqorsinnaannginnatsigit. Aamma sulisut katsorsaasut kalaallisut oqaluttut, soorunami aamma kalaallisut oqalunngikkaluarlutik ila nutserisoqarnissaat pingaaruteqartorujussuugami tamakku tamarmik piareersimassapput. Massakkut uagut immikkoortortaqarfiginatsinni sullitagut amerlasoorujussuupput sineriak tamakkerlugu. Taamaakkami una ammarpat aamma piareersimassaavagut katsorsaasut akorsisussanik. Taakkua pingaaruteqartukuluupput naligallaratsigit qanoq saaffiginnittut amerlatigissanersut. Taava soorunami piffinni taakkunani saaffiginnitsitsigineqaraangamik, qanoq sivisutigisumik utaqqisassappat, aamma soorunami paasissutissat pisariaqartitassat ungevisitationsenhedimi ingerlaqqinngиннэрмini pigereertussaasagatsigit. Taava ilimanarpoq mailikkut immaqaluunniit SMS-ikkut immaqaluunniit sukkut formularimik immersugassat assigiinngitsut aamma taakku eqqarsaataapput. Iserteqqaarpat takusinnaasagut aallaavigalugu nalilersorsinnaavarput imaassinnaavoq kommuni neqeroorutaani pulasinnaasoq. Taava kisianni uagut saagataani akisussaaffigissavarput kommunip suleqatigiinnissaani tassani samarbejdsaftalitut assigiinngitsut apeqqutaasorujussuanngortussaassapput. Immaqaluunniit allorfimmut aamma taakkua soorunami suleqatigiinnissaanut allorfimmut pingaaruteqartukuluupput. Taava uagutsinnut aamma tunniuteqqinneqarsinnaanissaa katsorsarneqarnissamut piareerpat. Immaqa imaassinnaavoq imigassamik atuisoq, immaqaluunniit ikiaroornartumik. Taamatut inissisimatilluni katsorsaanissaq navianartorujussuusarami imigassaq pingaaruteqartukuluuvoq katsorsarneqaqqaarnissaa. Taava uani visitationsenhedimi suli aalajanginngilarput kikkut tassani issiassanersut, kisianni ullumikkut inissisimanerput eqqarsaatigalugu chefpsykologeqarluta behandlingslederiqarpugut, taakkua inersimasuni klinikkillulisami meeqqanullu eqqarsaatigalugu taakkua taakkuusissaassapput, isertut nalilersortarnissaat sumut ingerlaqqissanersut. Eqqarsaatigut katsorsaanerup iluani qanoq ingerlariaaseqassuugut, massakkut misilittakkagut assigiinngitsorujussuupput, uagut immikkoortortaqarfitsinni specialiseret tilbudeqarpugut, ila sexologisk behandlingimik ingerlatsisarpugut, ilinniaffaarilluta taakkua qanoq suleriaaseqarnersut ingerlatsisarpugut. Aamma soorunami kissaatiginarpoq, suliatta ilaanni aamma soorunami allatut taamatut ingerlalaarnissaq aamma pingaaruteqartoq, kisianni inuit tamatta pisariaqartitagut assigiinngillat. Ilaasa immaqa tallimariaanaq oqaloqateqarnissaminnik pisariaqartitsipput. Immaqaluunniit quleriaanaq. Ilai sivisunerusumik. Taava isumaqarpoq uunga ammut ingerlajartuaarnitsinni qanoq intensiivitigissanersoq, una katsorsaanerup iluani aamma ingerlariaasissaq soorunami tassani nalilersortussaavarput, kisianni suna tamarmi nutaasissaavoq. Aamma misilittaaqqaartussaavugut. Apeqquterpassuit akisinnaanngisagut massakkut ingerlatagut, una aamma pingaaruteqarpoq taanissaa. Suliagut ulluinnarni qaavatigut saniatigut uku suliarigatsigit. Taamaakkami arsarparujussuit ingerlattarpagut. Kisianni tassa neriuppugut ukiup tulliani uku studenterrådgivningit nuukkiarpata aamma atittunut periarpata aamma centerip iluani suliassatsinnik aamma soorunami taputartuutilertussaagamik ilinniartut kisianni tassani aamma suli pineqaanavitsissaapput. Ullumikkut ajoraluartumik soorlu assersuutigalugu saaffiginnittoqarpoq arlaannik allamik ingerlatitseqqeqattaarneri, piujuartarneri unitsinnissaa taanna kissaatiginartorujussuuvoq. Ja. Immaqa amerlanerit taakkua taagerpakka. Tassa, aat. Ja. Taakkuupput immaqa nassinneqartissaagamik ukua ajornavianngilaq, ila. Naja, tassa tarnip pissusaanik ilisimatusarnikuuvoq, psykologiuvoq. Qujanarsuaq saqqummiininnut. Taava programmi eqqarsaatigalugu, ila aperisoqarnissaanut periarfisseerusukkatta. Apeqquteqarsinnaasuugussi imaat nuisillugu Mentimeteri, taava illit uannikerfaannarlutit apeqqut takkussuuttut akisarlugit ulloqeqqanngilaat taava. Taava Allorfimmiit saqqummiussisussaq aatsaat nerereernerup kingorna saqqummiussissavarput, taava eqimattakkaarnerup sivisussusaa naaliinnarlugu. Taava pipallappallaassanngilagut. Aana. Ila. QR-kode Najamut apeqquteqarusukkussi takanna. Aap. Aana siulleq takkuttareerpoq. Katsorsartinniaraanni kommunerisap imaluunniit isumaginninnermut aqutsisoqarfik aningaasaliissappat assersuutigalugu angalaneq, inissaqarneq assigisaalu, taanna qanoq takorloorneqarpa? Kommunimi katsorsaanerit ingerlanneqartarput. Apeqqutaalluni oqarnittut psykologeqarnersut immaqaluunniit katsorsaasoqarnersut. Taakkua imminnut apeqqutaalluni amerlanerpaat ilaqutariit sullissiviinni ingerlanneqartarput. Taava nunaqarfinni soorunami taanna assigiinneq ajorpoq. Kommuni taanna imminut aaqqissuuttarpaa qanoq ingerlassanersut. Taava uagut katsorsaanigut ingerlakkaangatsigit tikikkusuttarpagut. Apeqqutaallutik kommuni qinnuteqarsimagaangamik illoqarfimmi aalajangersimasumik sullissilersinnaasarpugut ukiup ataatsip tungaanut. Taava kisianni massakkut ammaassiffiginikuuarput onlineikkut. Tassa oqarasuaatikkut immaqaluunniit ukua takusinnaalluta computerikkut immaqaluunniit mobilikkut katsorsaanerit taakku ingerlatilernikuuagut. Taamaakkami tassiinnaatut ingerlasarput. Ukua sullitagut angalaneq ajorput katsorsarneqarnissaminnut ingammik tarnikkut, taakkua sivisumik ingerlasissaagamik. Neriuppunga paasinartoq. Taava aamma allaat assorsuaq iluarpoq taamani suliniuteqarniarassi, tapersersornaqaaq. Qaqugu aallartissamaarpa? Finanslovit januaarip aallaqqaataaninngaanniit aallartitsissaavoq. Kisianni neriuppugut aappaagu tassa aallartisalereerumaartoq ammarneqarluni. Mianerisorujussuuarput ukua samarbejdsaftaleerpassuisi assigiinngitsut inissitseqqaartissaagatsigit aatsaat aallartisakannilernikuulluta. Taavalu aamma atorfinitsissat assigiinngitsut soorlu assersuutigalugu taanngitsoorpara. Massakkut napparsimavitoqqamiippugut, takanani kolonihavnimi nuannertorujussuuvoq, kisianni katsorsaasut tamarmik allaffissaqanngillat massakkut arlariissappata. Aamma taanna aaqqinniarneqarpoq massakkut, inissaqartariaqassagami tamarmik. Neriuppugut aappaagu. Aap, aamma alla rejsehold kalaalertaqartarpat? Kalaaliinnaapput tamarmik. Taanna tulluusimaarutigisorujussuuarput. Kalaaliinnarnik sulisoqarpugut, ataasiakkaat kalaallisut oqalunngillat, kisianni tolkinik tamatigut nassataqartarput. Kisianni tassa ukua katsorsaasut nutaat, psykoterapeutit, taakku ukiut taama ukiut qassikkaarlugiinnarput arlariit naammassisartut, marlukkaarlugit naammassisartut, tassa taakkua pisariniartorujussuusarparput kalaallisut oqalummata, kisianni aamma nalunnginnatsigu atikkersugassaasut aallaqqaataaninngaanniit, uagullu aamma immikkoortortaqarfipput ilisimasanik ulikkaarluta, psykologertaqarlutalu assigiinngitsunik aamma taakkunannganinngaanniit atikkersorneqarnissaa aamma pikkoritserpassuummata, qujasaqaagut katsorsaasunut kalaallinut. peqaratta. Immaqa taava aamma. Ui. Immaqa apeqqut kingulleq. Kakkaak arsaarpassuit paarigissi sulilluarisi. Nå, taanna apeqqutaanngilaq. Taava immaqa alla illoqarfigisami katsorsartikkusunngikkaanni illoqarfimmi allami ingerlanneqarsinnaava? Tassa taanna apeqqiterujussuaq aamma paasinartarpoq illoqarfiit mikitillugit aamma illoqarfiit iluanni katsorsaasunut aamma katsorsartinnissaq tunuarsimaarfigineqartarpoq. Taanna paasinarujussuarpoq. Taamaakkami ukua onlineikkut sullissisinnaasut periarfissaat ammartinnerujussuanngornikuuarput massakkut, angalasoqarpallaannginnissaa aamma taanna aningaasarparujussuit assigiinnaatut atortarparput. Massakkut januaarip aallaqqaataaninngaanniit oqaatigisinnaavara napparsimavik aallartitsinikuugami una puisa nalivara arlaat misilinnikuuneraa, appeq iserfigalugu nakorsami oqaloqateqarluni ingerlaannaq. Tassani aftalemi ilannguttussaavugut januaarip aallaqqaataaninngaanniit taava internet tassami sillimaniarnermut tunngatillugu illersugaq tassani peqalertussaavugut taava katsorsaaneq tassaniittoq e-mailikkut SMS-ikkut tuuginnarlugu iserfigineqarsinnaasoq tassani peqataalertussaavugut. Taamaakkami ajunnginnerujussuanngortussaavoq ajornaallillunilu, tarnikkut taamatut katsorsaanermut ingerlatsisinnaanerput taamaakkami angalanissaq aamma soorunami annikillissapput. Kisianni uagutsinnut pingaaruteqartukuluuvoq Nuummi allaffeqaraluarluta kisianni aamma suli sineriammut ornitaqartarsinnaanissatut nalunnginnatsigu aamma illoqarfiit ornittakkagut pikkorissartaqatigit, assigiinngitsunik sakkissanik tuneeraalluta taakku pingaartittartorujussuuarput aamma tikilaarnissaat. Yes. Najamut qujanarujussuaq ersaartaartilaarniartigit. Yes. Qujan. Tassa apeqquterpassuit taakku imaattoq apuussukkasi aamma qularinngilara Najammut nassiunneqarumaartoq taamaasillutit suliaminnik aamma atorsinnaagunikkit tigumaarpaat. Ullumi aamma suli piffissaqalaavararatta Tusaannga saqqummiussisup kingorna oqarpunga pakkut tamaaniitissaammat saaffigineqarsinnaasoq. Kisianni aamma tusaasinnaavarsi ila ineriartortitsipput, assigiinngitsunik suliaqarput, taamaattumik aamma apeqqutit Mentimeterikkut ingerlatilaaqqaarsinnaasuugutsigit ulloqeqqanngilaataa. Taamaasilluni aamma apeqqut takkussuuttut pakkutakkit Tusaanngakkormiut tiguniassavaat aamma arlaatigut pitsanngorsaatinik sanik siunnersuuteqarassi takanna, takanna. Aakinnga. Aatsaat nuivoq. Ja. Qujanarujussuaq apeqqutinnassiussassinnut, suli ilai allappasipput. Kisianni tassa ulloqeqqartariaannanngorpoq 11.30 massakkut. Maanna apeqqissuugut 12.30. Tassani Allorfimmiit saqqummiussisoqareerpat eqimattakkaarneq ingerlanneqareerpoq. Ilungersuusilluartunnersoq naasiineq ingerlanneqarumaarpoq. Hallo, hallo, hallo. Ima. Taava ikippoq. Taava ikippoq. Ja. Aallarteqqinnialissuugut, tassa massakkut 12.29. Isertissat kingulliit utaqqilaammineriarlugit. Massakkut saqqummiussisissaasoq Allorfimminngaanniit Efraim Olsen. Tamakkerpasikkunarpugut ilaa. Iiffa, takanna. Bueno. Tikilluaritsi. Oqaluttualaasuvunga Allorfik pillugu, men det bliver på dansk. Allorfik pillugu oqaluttualaassaanga qallunaatut. Allorfik tassaavoq angajorniutinik pinngitsuusinnaajunnaarnermik nuna tamakkerlugu katsorsaasarfik. Aamma aningaasanoorutinik pinngitsuusinnaannginnat pillugu katsorsaanermik ingerlataqartarpugut. Tassa isumaginninnermut peqqinnissaqarfimmullu tunngasunik suliaqartarpugut taamanikkut angajorniutit pillugit ukiut qulit matuma siorna suliaqartoqarsimavoq, taamaattumik Allorfik pilersinneqarpoq. Tamanut tungavigalugu sulisarpugut, uanga tunuliaqutara tassaavoq nakorsanngorpunga 94-imi sinerissami sulisimavunga, taava ukiuni marlunni pingasuni nakorsatut siunnersortigusimavunga, aamma oqaloqateqartarnermik suliaqartarpunga, kisianni peqqinnissaqarfiup suliaanut attuumassutillit aamma suliarisarpakka. Allorfiup pilersaarutaa tassaavoq Namminersorlutik Oqartussani aalajangersarneqartoq ilisimatusarnermik tunngaveqartoq, tassa uppernarsarsinnaasariaqarparput katsorsaaneq iluaqutaasoq, misileraasinnaatitaanngilagut, tassa innuttaasut nunani tamalaani misileraaffigineqartariaqarput, periuseq atussagutsigu. Katsorsaanerit ilisimatusarnikkut tunngavilersorneqarsimanngitsut amerlasoorujussuupput, kisianni uagut tunngavilersorneqarsimasut suliarisussaavugut, atortussaavagut. Uppernarsarsinnaassavarput iluaqutaasut aammattaarlu isumaginnittoqarfimmit ataqatigiissaarneqarnissaa qulakkeertussaavarput. Innuttaasoq angerlarsimaffeqanngitsuuguni taava pissusilersornerisa allanngortinnissaa sapernartorujussuussaaq. Tassa tunngavilersuinissaq inuunermillu allannguinissaq peqqinnarnerusunillu aalajangiisarnissaq sapernarnerulissammat, tassa isumannaassutsimik toqqissisimassutsimillu aalajangiisinnaaneq atuuppiunngimmata. Tamannalu unammillernartorujussuusinnaavoq, isumaginnittoqarfik nalunnginnatsigu inuiaqatitsinni assut tatineqartorujussuaq. Aamma piumasaqaatit allat aajuku. Aamma anguniakkatta ilagivaat inoqataanikkut kingornussarsianik allanngortitsinissaq. Taanna paasiuminaalaarsinnaavoq, kisianni angajoqqaaqaraanni ilinniarfissuarmi ilinniarsimasut sunik. Taava 66 procentiisa missaat ilinniarfissuarmi ilinniassapput. Ilinniagaqarsimanngitsunik angajoqqaaqaraanni taava ilinniagaqanngitsutut sulisarnissaq ilimanarneruvoq. Tassa taanna najoqqutassaq naatsumik oqaatigineqarsinnaavoq. Tamannalu nunatsinni atugaasorujussuuvoq. Tassanilu inoqataanikkut kingornussarsiaq tassa taanna qissimissavarput naggataatigut, kisianni takussutissat qissimikkumaarpagut, nanertuutit taama amerlatigineranut suut pissutaanersut, soorlu atornerluineq, nakuuserneq, imaluunniit imminorqajaasarneq. Tassa inoqataani kingornussarsiat akiortussaavagut Allorfimmi. Allorfimmi pingaarnerpaaq tassaavoq missinartumik apersuineq. Tassa kulturinik assigiinngitsunik aamma ilaatigut Amerikap avannaani nunap inoqqaavini kajumissinartumik oqaloqateqarneq kisianni apersuinermut tunnganeruvoq. Tassanilu angerlarsimaffimmut qaninnerpaasaq sapanngissamik. Kissaatigineqartorujussuuvoq Nuummut katsorsariarneqartarnissaq kisianni avatangiisinik qimagukkaanni, ileqqullu allanngortikkaanni, utseqqikkaannilu pissutsinut allanngorsimanngitsunut taava ileqqutoqqanut nakkaqqinnissaaq ilimanartorujussuusarpoq. Taamaattumik Ilulissani Aasianniluunniit sumiiffinni allani minnerusumik ingerlanneqartariaqarpoq aammattaarlu inuit ataasiakkaat katsorsarneqarnissaat pisariaqartitaat aallaavigisussaavagut. Tassa ataatsimut isiginnilluni suliniuteqartoqartariaqarpoq ataqatigiissakkamik aamma siusissukkut iliuuseqarnermut tunngatillugu soorlu naartusoq imaluunniit naalungiarsuutillit eqqarsaatigalugit. Aamma ukkatarineqartussaapput iliutsagut iluaqutaappat ilisimatusarnikkut uppernarsarneqarpat taamaattoq. Aamma nakkutigiinnaavittussaavagut iliutsigut iluaqutaanersut aamma pitsaassusia qanoq innersut uatsinni innuttaasuni aamma avataaniittuni. Tassani Danmarkimi universitetit pingaartumik Odensemiittoq suleqatigisarpagut. Iliutsigut pitsaanersut paasiumallugu. Tassa uppernarsaatit aallaavigivagut. Takusinnaagutsigu una pitsanngorsalaarsinnaavarput, taava suliniutigut allanngortissinnaavagut paasiniarlugu iluaqutaanersut, kisianni qissimittuarparput allat suna iluaqutigisimaneraat, kulturi allat suna iluaqutigisimavaat. Aamma sapinngisamik najukkamik pissaaq tamannalu inatsit 2019-imeersoq tunngaviuvoq. Sinerissamiittut Nuummukartitsiniaraangata inatsit akerliusumik ersersitsisoq innersuussutigisarparput. Katsorsaariaaseq tassaavoq kajumissutsiniarluni oqaloqateqartarneq aammalu eqqarsartaatimik allanngortitsiniarluni oqaloqateqartarneq, tassa taakkua uppernarsaatinik tunngavilersuiffigilluarneqarnerpaat ilagivaat. Uani nunani avannarlerni Amerikamiittuni eqqarsartaatimik allanngortitsiumalluni katsorsaaneq iluaqutaasimavoq aammattaarlu innuttaasunut immikkut pisariaqartitsisunut soorlu angerlarsimaffeqanngitsunut tunngatillugu taamaaliortarpugut. Opgangimi sinissagunik aqaguanilu katsorsartillutik taava iluaqutissartaa killeqartorujussuussapput. Aamma aalajangersimasumik ulloqartarnissaa qulakkeerniarlugu aamma ineqartinneqarsinnaasarput. Tassa Allorfiup taamatut iliuuseqartarput. Innuttaasut 40 procentiinut neqerooruteqarsinnaasut katsorsaaviup tamanna senapimik Minnesotamik katsorsaanermik ineriartortinneqarsimasoq, taanna Minnesota atorpallaarnagu allamut uunga eqqarsartaatimik allannguiniarluni oqaloqateqartarnermut attuumanerusumut saakkiartulersimapput. Aammalu innuttaasut tamarmik katsorsarneqarnerisa kingorna katsorsarneqaqqissapput. Tassa Sisimiuni, Aasianni, Ilulissani, Qaqortumi, Nuummilu allorfeqarput. Katsorsaasut tassani sisamat arfineq-marlullu akornanniittarput, unitsitsinatalu oqaloqateqartarpugut, Narsami, Nanortallimi Paamiuni illoqarfinni minnerusuni, Nuummeersunik katsorsaavimeersumik ukiut marloriarluni takkuttoqartarpoq, illoqarfiit ilaat soorlu Ittoqqortoormiit Qaanaamilu ukiumut ataasiaannarlutik neqeroorfigineqartarput. Aamma nunaqarfiit internettikkut katsorsaavigineqarsinnaapput, imaluunniit Nuummi katsorsaavimmiinnikkut tassaniittoqartarput sapaatip akunneqarfinnilinni. Taakkua qanoq immikkuulliserneqarsimanerat eqqaareerpara, sumi najugaqarnera peqataatillugu. Aamma ilinniartitsisarpugut atuarfinni, innuttaasunik ataatsimiisitsisarpugut. Aamma ilinniartitsisarpugut inunnik pingaarutilinnik soorlu Kalaallit Nunaanni 1000-it missaanniittut. Taama oqarsimapput professorit marluk ilinniarnermik aqutsisuusimasut. Aamma qaffasinnerusumik ilinniagaqarneq ingerlanniarsarivarput. Tassa ilinniartitaanermut naalakkersueqarfiup tamanna isumagisussaavaa kisianni angaajarnitsunik atornerluisunik katsorsaasarnermik ilinniarneq ukiumi ataatsimi ilinniarneq ingerlanneqartarpoq. Tassa ME-mik oqaloqateqarsinnaasarput taavalu eqqarsartaatimik allannguinissamik kajumissitsiniarluni oqaloqateqartarnermik ilinniartoqarsinnaalluni. Aamma immikkut ittunik neqeroorutinik isumagisaqartarpugut. Allorfiup imminut toquttarneq ukkatarisorujussuuaa, innuttaasugut imminut toquttarnissamut aarlerinartorsiornerit assigiit atugarisarmatigit soorlu angaajarniutinik atuilernissamut. Tassa innuttaasugut inuiaqatigiinni innuttaasunik nalinginnaasunik sivikinnerusumik inuusarput, tassa imminut toquttarneq initoorujussuummat. Inuusukkaanni imminorlunilu taava kisitsisinut attuumassuteqartorujussuuvoq utoqqaalluni kræftimik toqqutteqarnermut sanilliullugu. Tassa ukua peroriartorsimapput sumiginnarneqarlutik. Tassa oqaatsit taakku quliupput sumiginnaanerput tunngatillugu kinguaassiuutigut innarliisarneq taanna ersarissorujussuuvoq. Arnat 74 procentii kinguaassiuutigut innarlerneqarsimasarput meeraanerminni, angutit 39 procentii. Innuttaasuutigut appasissuit ilinniagaqarsimapput. Aamma qallunaat kisitsisaannut sanilliullugu arnat amerlanerulaarput angutinut sanilliullugu, angutit Danmarkimi angaajarniutinik atuinerusarmata katsorsarneqartarlutillu. Taavalu innuttaasugut inooqataanikkut qujanartumik annertoorujussuarmik inissisimasarput. Katsorsaaneq iluaqutaasarpat tamanna iserfigereerpara, tassani apeqqutit atortarpagut. Qanoq pilluartigivit, qanoq ingerlalluartigivit, pinerluttuliorsimavit, imminut toqoriarsimavit. Aamma katsorsaanerup kingorna tamanna ingerlattarparput. Takujumallugu angaajarniutit qanoq annertutigisut atortarneratit. Aamma siusinnerusoq qanoq atuitigisimavit. Massakkut qanoq pitsaanerulersimatigivit. Aammalu qanoq ingerlassamaarnersoq. Taavalu nalerisimaarnermi misissuineq ingerlattarparput. Aamma ilutsinni pitsaassutsimik nakkutiginnittarpugut, uanga tamanna isumagisarpara, napparsimasut qulit, innuttaasut qulit misissortarpakka. Tassani katsorsaasut aamma imminut nalersortarpoq. Tassanilu professorip taakkua nalilersuinermut sakkussat suliarisimavai ineqartortillugillu. Tassa imminut nalersortarput. Eqqaamavara ima aperissallugu meeqqat kikkut paarivaat, meeqqat qanoq ippat, aalakoraangatta sumiittarpat. Tassa tamakkua eqqaaneqassapput allanneqarlutillu taamaalillutilu pointilertarput, pointinnattarlutillu. Taamaalilluta imminut nalersortitsinikkut ilikkagaqarnerusarput. Tassa Danmarkimeersoq professorip karakterilerneq ajorpaatit. Tassa tamanna kajumissinarpallaarneq ajorpoq nammineq piginnittutut misiginani. Imminut pointilersoraangamik, pitsaassutsit takugaangamikkit, misissugassat takugaangamikkit, taava takulersinnaasarpaa oqaloqateqartarnitsinni qanoq ingerlariaaseqartarnersugut. Tassa karaktereqartarput pikkorinnerulerumallutik. Aajuku kisitsisit KNAIC-meersut. Assersuutigalugu pinerluttuliorneq. Uatsinni aallartikkaangamik 12 procentii pinerluttuliornermi ajornartorsiuteqartarput. Tamanna annikillingaatsiartarpoq qaammatip arfinillit ingerlaneranni tamatuma kingorna aamma qaffariartarput. Taamatuttaarlu assigiinngitsunut tunngatillugu aamma qanoq pilluartigineq, 50 ataaniikkaanni isumatsinnissaq toqqissinaveernissarlu aarlerinartorsiussutigineqartarput 70-imiikkunik. Tassa Danmarkimi innuttaasut 70 procentimiittarput, 100-miikkaanni taava pilluartorujussuusarput. Tassa inerniliussaq massakkut saakkutsigit. Katsorsaanerit amerlasoorujussuarput, uagut Danmarkimut sanilliullugu tallimariaammik neqeroorutit ingerlattarpagut, taamaattumik Naalakkersuisut aningaasarpassuit immikkoortissimavaat, tamannalu aamma pisariaqartinneqarpoq. Aamma katsorsaanerit amerlasuut aalakoornartumut hashimut aningaasanoornermullu tunnganerusarput, taakkualu pingasut ukkatarisussaavagut. Aamma inooqataanikkut pisariunerulersitsisut aajuku. Aamma sunniutaanut tunngasut aajuku. Imminnut toquttussalu pissusilersorneq innuttaasut aakungaanni takusinnaavarput 2022-minngaanniit ukiumoortumik nalunaarusiatsinni allassimasut qanoq innersut. Angutiarnallu imminnut toqunnissamik eqqarsaateqartartut qaffasingaatsiarput ukioqatigiinni tamani. Imminnut toquttussalu pissusilersorneq, imminnut toqoriaraluarneq qaffasingaatsiarput. Tassa pingajoqartarutaat imminnut toquttussalu pissusilersortarput. Aamma imminnut toquttussalu pissusilersornermut tunngatillugu 1,46-gunarpoq, tassa toqunissap ilimanassusia 50 procentimik qaffasinneruvoq innuttaasunut tunuliaqutaasunut sanilliullugu. Tassa aarlerinartorsiorput. Allorfimmi oqaloqateqariaasarput imminnut toqunnermut tunngatillugu tassaavoq Livslinjep aarlerinartoqarnerani nalilersuinermut atortagaannut assingusorujussuaq. Tassa eqqarsaataa qanoq sakkortutigippat, sakkorpiareerneqarsimappat, trussel tiguneqarsimappat, allunaasamik pissisoqarsimava imminnut nivinngarfissamik. Aarlerinartoq qanoq annertutigiva. Taava atteqaqatigiittartut aallartittarpagut soorlu Livslinjep taama ilinniartitsissutigisimagaa. Tassa imminnut toqunnissamik aarlerinartorsiut taamatut isumagineqartittarpagut, aamma innuttaasut peqatigalugu isumannaallisaanermik pilersaarusioqatigisarpagut, imminnut toqunnissamik eqqarsaateqaleruma qanoq iliussaanga, taava anaananut sianersinnaavunga, taava anaanaasup normua allassimassaaq, aamma Tusaanngamut sianertoqarsinnaavoq telefonnormu. Sakkortusorujussuarpata imatut imatullu iliussaanga. Tamanna atsiortarpaat toqqorlugulu. Amerlanertigut assilisarpaat, telefonimini pigisarpaat, tatineqaraangamik tigoriannaasinnaasarlugu. Una paatsiveerunnalaarsinnaavoq kisianni ersersinneqarpoq sooq qallunaanut sanilliullugu ukiuni qulinik sivikinnerusumik inuusarpugut. Qallunaat 78, 82-inik ukioqalertarput aamma arnartaat sivisunerusumik inuusarput. Tassa ukiuni qulinik sivisunerusumik inuusarput uagutsinnut sanilliullugu. Tassa imminut toquttarneq ajunaarnerlu initoorujussuupput aamma kræfti, tassa tupaamik pujortartarneq, tamatuma kingunerisaanut nappaateqalerneq initoorujussuupput. Taava paasineqalersinnaasarpoq sooq sivikinnerusumik inuusartugut. Taava apparutta sooruna siusinnerusukkut toqusoqartartoq. Taava una aalajangisuulluinnarpoq tassa meeraanermi sakkortuumik nalaataqarsimaneq taakkualu kisitsilersorneqarluarsimapput. Ukiuni qulini siullerni inuuffigisani sakkortuumik nalaataqarneq qummut ingerlalersitsisarpoq aajuku angajoqqaavut. Tassa anaanaasoq naartusoq taava meeqqap inuuneri, ukiuisa inuuneri siullii. Tassa angajoqqaavut inooqataanikkut tunuliaqutaqarput, ilinniagaqarput, taavalu qanoq sakkortuumik nalaataqarsimanerlutik. Tassa Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiinni sakkortuumik nalaataqarneq qaffasissorujussuuvoq pingaartumik nunasiaataanerup kingorna taakkualu kingunerisaanik nalaaneqartut sakkortuut. Aamma uagut inuiaqatigiinnut allanut sanillugu ineqarnerput ajorneruvoq. Tassa illumi mikisumi, inissiamiluunniit mikisumi, nammineq sinittarfeqaraanni inuppassuit ilagalugit najugaqaraanni ukua nalaaneqarnissaat, ACEs, ACE, taakkua isumaqarput isumaginnaanerit assigiinngitsut qulit, taakkuanilu pingaarnerit Kalaallit Nunaanni imminut toqunnermik ilisimatusarsimasut pingasut toqqarsimasaat tassaavoq peroriartorfimmi aanngajaarniutinik atornerluineq taavalu kinguaassiuutigut innarliineq. Tassa meeraanermut nakuuserfigineqarneq, aap. Tassa taakku pingasut arfineq-marlunut allanut ilaapput. Tassa kisianni taakkua pingasut inittunerpaapput. Meeraanermi innarlerneqarsimagaanni ilimanarnerusarpoq. Atassimi. Qaratsami allanngortoqartarpoq. Tassa sananeqaatsigut ingerlateqqissinnaasagut tassa qaratsatta pilersittagai ukuninnga nalaataqarnitsinni tunniunneqartarput. Naartusoq uiminit unatarneqartartoq. Ilumiusup innarlerneqarnerani kinguneqartarpoq. Aamma meeraq sakkortoorujussuarmik misigisaqartarpoq. Qaammatinik ataatsimik ukioqaraluarluni imaluunniit ukiumi siullermi. Taamatut nalaataqarsimagaangami qarasaa sakkortuumik sunnerneqartarpoq tassa anguniagaqarsinnaanerput, iliuuseqarsinnaanerput sunnerneqartarpoq. Allanik peqateqarsinnaanerput, allanik tatiginnissinnaanerput, annertuumik sunnerneqartarput meeraanitsinni siusissukkut sakkortuumik nalaataqarsimanitsinnit aananut pinertusaarneq. Taava aana toqussutigisartagarput. Ukua ACE-it pingasunit amerlanerusut nalaasimagaanni pingasoriaammik aarlerinartorsiortoqartarpoq. Tassa Europami killiip nikkutigineqartarpugut tassa ullormut 20-nik cigarettilertarneq kræfteqalissutaasarpoq toqussutaasarlunilu. Aamma aanartorsutaasarpoq. Tassa aarlerinartumik nalaataqarneq taavalu imminut toqunnissamik nalaataqarneq, taavalu toquneq taamatut imminnut ataqatigiipput. Taakkua tamarmik imminnut ataqatigiipput ukua pilersinniaannarlugit pilersinneqanngillat ilisimatusarnikkut tuusintilikkuutaanit uppernarsarneqarsimapput. Pingaartumik Sucheta Faleswari oqarsimavoq, 30.000-it inuunerminni oqaluttuartut, tassa meeqqat 30.000-it misissorsimavaat suleqatitillu. Ukiumi siullermi sakkortuumik nalaataqarneq, sumiginnarneqarneq qanoq sakkortutigiva, marlunnik, aqqaneq-marlunnik akornanni ukioqarnissap tungaanut. Tassa ukiumi siullermi inuusut aarlerinartorsiornerujussuusarput, tassa perornerulaaraangamik tatitussuseqarnerulerput soorlu unatarneqarnissamut. Tassa ukioq siulleq aalajangiisuulluinnarpoq qaratsamut aamma avatangiisinut tatiginninnissamut tunngatillugu. Taamaattumik nassuiarneqarpoq sooq imminnut toquttarneq aanngajaarniutigullu atornerluineq sooq taama ataqatigiissiginersut. Taakkualu aamma inuiaqatigiinnut naggueqatigiinnullu attuumassutilinnut atapput. Angajoqqaatta asanninnermik, toqqissisimanermik, aalaakkaannermillu ukiumi siullermi tunisinnaasimanngilaatigut. Tassa. Aallerfimmi. Qujanarujussuaq saqqummiussamut, imartuumut. Aamma Iifamut apeqqutissaqartoqarpat massakkut tigusinnaavagut, Mentimeter aana saqqummereerpoq, tassaniikkut apeqqutissaqarusi oqaasissaqarusiluunniit angussivigisinnaavarsi. Aamma eqqaasitsissutigissavarput tassa maani piareersimasuutitaqarpugut, pisariaqartitsisoqassappat oqaloqateqarnissamik tapersersorneqarnissamik saaffigineqariaannarpoq, matu eqqaaniittarput. Taava aamma isiginnaarutikka malinnaasunut Tusaanngap normuatigut imaluunniit SMS-erluni imaluunniit aamma chatteqatigiinnilluni allaqateqartoqarsinnaavoq, oqaloqateqarsinnaalluniluunniit. Aana siulleq, ved I, hvor mange der begår selvmord efter Aallassimavoq siulleq, katsorsarneq kingorna qanoq amerlatigisut imminnut toquttarpat. Tamanna erseqqissamik ilisimanngilarput, kisianni Syddansk Universitetip kisitsisit ersersippaat 1,46-miittoq, inuiaqatigiinnut tunuliaqutaasunut sanilliulluni. Kisianni erseqqissumik kisitsisaateqanngilagut, kisianni innuttaasuut arlallit katsorsarneqarnermi kinguninngua, imaluunniit katsorsarneqarnermini imminnut toqussimapput. Ja, det er samarbejde med kommunerne, at de har Tamanna kommunimi innuttaasunit isumagineqartarput namminneq kaasarfimmioqassapput. Namminneq nerisassanut akissaqassapput, tamanna unamminiarnarsinnaavoq. Tassa sapaatip akunneranut 500 kroner peqassapput, ineeqatigiinnermut katsorsaavimmi atugassaminik, sinneri akeqanngillat, angalaneq akeqanngilaq. Betaler man for logi? Kosten. Aap, ineqarneq akilerneqartarpoq, angalaneq akilerneqarneq namminneq nerisassiissapput. Peqqittarpat ukiut ingerlanerini? Jo, det er et godt spørgsmål, og det har vi en del gengangere. Aap, uteqqittoqartarpoq. Tassanilu ersersinneqarpoq ilisimatusarnermit inoqatigiinnikkut pisinnaasaminik ineriartortitsinissaa iluaqutaasartoq, allanit tatiginninnissaa iluaqutaasartoq, naligiissutip oqaloqatigiinnissaq soorlu sunneqatigilluarnissaq. Aamma kamanerusarput pakatsinerusarlutillu isumaginnaarneqarsimasoq. Taamaattumik inoqatigiinnikkut qisoriarnissaq sapernarnerulertarpoq. Kisianni tamanna sungiusartarparput eqimatatut. Taakku Iifamut apuunneqarumaarput, kisianni hvad består efterbehandlingen af? Altså, det er lidt Ukua katsorsaanerit assigiinngitsunik katitigaasarput, ikittuinnaat, katsorsarnerup kingorna katsorsarneqaqikkusuttarput. Kisianni oqaloqateqarsinnaasarput eqimatatut katsorsarneqarsinnaasarput aamma katsorsaavik aamma ataatsimiititsisarpoq. Innuttaasut tassani namminneq akisussaaffigisarpaat naapittarnissaq, tamanna appasissumi iluatsitsiffiuvallaarneq ajorpoq. Tassa innuttaasut piumassusiat aalajangiisuusarmat. Tamanna iluatsitsinissamut aalajangiisuusarmat. Natta kisianni ilinnut apuunneqarumaarput. Sulinissassinnut, suleqqinnissassinnut atorsinnaanialeqigassi. Iifamut qujanaq. Tidu. Taava massakkut tassa eqimattakkaarnerup ingerlatinnginnerani ippassartut, naluara maannakkut miitisutitsiniarnersoq, kisianni aalatinneqalaassuugut, neriuppunga sanneqqavallaanngitsisi. Dejligt. Nu har vi fået så mange inputs og en masse viden de sidste mange timer. Vi vores Sivisoorujussuarmik issiasimagatta timiorput atulaassavarput. Aajuna suleqatiga marlukkaarluta. Tre-mut kisitissaanga uanga et. Taava piffissap ilaani nilliassaanga, nillialaassaanga, taava allamik pisoqassaaq. Marlukkaassaasi. Har man ikke en marker, så hiv lige armen op, så er det lidt nemmere at finde. Aappasaqanngikkussi nappaalaassaasi. Marlunngorussi taava en, to, tre, kisitilissaasi. Det ser ud, som om at alle har en marker. I hvert fald dem, der gerne vil. Godt. Vi tager lige en lille pause. Unillatsiassaagut, nuannerpoq illarpaluttusi. Taava massakkut nummer et pattannermik paarlanneqassaaq. Takanna. Godt. Sådan. Taava massakkut sapernarnerulersissavarput, to-mioqarata. Taava ammoortussaagut imatut squatserluta. Det der par derovre, de har det bare så Og sidste gang. Taava kingulleq. Tre-mi oqarasi, kaavittassaasi. Godt. Inden vi sætter os ned, så skal vi lige prøve en Inginnginnitsinni aamma sungiusaqqilaassaagut allamik. Tamanna aamma aqagu atorumaarparput. Tassa aqagumut sungiusalerissaagut. Tassa sukkanerpaamik quleriarluta pattattassaagut. Aatsaat oqaruma aallartissaasi. Taava takussavarput qanoq nipitutigisumik pattassinnaanerluta. Ja, sapinngisamik sukkanerpaamik pattassaagut. Pattareeratta uninngassaagut. Kan vi gøre det? Nipitunerartissinnaavarput, misileqqilaartigu naggammik, taava ingissinnaavusi. To, en. Qujan! Godt. Jeg er Uanga oqaluttuutilaassavassi. Aqagu 15-inik immikkut saniatigut inissaqarpugut unnugu. Nalunaarsimanngikkussi ilaaniarlusi taava. Taava tungujortumik taartumik kiatiliornissavarsi. 15-it siulliit inissaqarput. Neriuppunga unnugu takussasugut. Tassa unnugu nereqatigiinnissamut allatsinngitsoortoqarsimaguni 15-inik suli inissaateqarmat Berthimukarluni allatsittoqarsinnaavoq. Nerinerup nalaani aamma appittoqalaarumaarpoq. Aap. Ullup ingerlanerani eqqarsalissagissi peqataarusullusi allatsissimanasilu suli inissaqarpoq. Berthimut saaffiginninnikkut taamaaliorsinnaavusi 18.30 nereqatigiinneq aallartikkumaarpoq. Taava massakkut eqimattakkaarneq aallartinnialissavarput. Tassa aamma sumiiffinniit sumiiffimmut atugassarititat periarfissallu assigiinngissinnaasarput. Taamaattumik maannakkut sumiiffigisasi aallaavigalugit suliassinneqassuusi nerrivinnut ileeqarneqarput pappiaqqat suliassiissutaasut. Kisianni nerrivissinni marluinnaagissi imaluunniit pingasuinnaagissi qinnivigissavassi nuulaaqqullusi amerlanerulaarniassagassi, takusinnaavara uani marluupput kattussinnaagussi. Taava ilissi taakku kattuttusi eqqarsaatiginngilassi massakkut, kisianni sinnerini nerrivimmit nukarleq angajullerlu. Kinaavami paasinialaassavarsi. Nukarleq angajullerlu taakku nikuissapput allamut nerrivimmik paarlaaqatiginnillutik. Taava inuit taakkuunnaaviit suleqatiginnginniassagassigit. Eqqumaffigilaassavarsi kalaallisut taakku oqaluttuunersut imaluunniit qallunaatut ingerlanersut nuuffigisassasi. Ha? Ja. Tassa oqaatigereerpara ila sumiiffiit aggerfigut assigiinngitsorujussuusinnaapput, aamma taamaattumik imminut toqunnissamik pinaveersaartitsinermik sulinermik unammillernartitat aamma suleqatigiissutit immaqa ingerlalluartut assigiinngitsut suuneri massakkut eqqartuiffigissavarsi. Siulleq apeqqut eqqartueqatigiiffigisassarsi tassaavoq sumiiffinni imminut toqunneq akiorniarlugu suleqatigiissutit suuppat, suullu ingerlalluarpat. Taakku oqallisigeqatigiissavarsi minutsit 15, 20, taava taassuma kingorna post-itsinut pappiaqqanut allattorumaarpasi. Eqqaasikkumaarpassi. Millernarpat. Taakku pillugit nerrivinnut angalaalaassuunga. Taava toqqarsinnaasuugussi ilissi kina oqaaseqartinniarnerlugu. Eksterninik sulisoqartarneri, qanoruna ildsjæli kalaallisut qanoq taassanerpakka. Ilungersuusilluartut immaqa. Ha? Ilungersuusilluartut. Ja, ilungersuusilluartut. Ja, nammineq kajumissutsiminnik imaluunniit aamma arlaatigut immikkut nammineq ilisimasaqalernikunik suleqateqartarnerat aamma taanna ingerlalluartutut isigisinnaavarput. Imaanngitsoq kommunini kisimi sulisut suleqatigineqartassasut kisianni avataaninngaanniit arlaatigut tunniussassallit katersoriarlugit suleqatigiittarnerit taanna aamma ingerlalluartutut taavarput. Taava ukua isornartorsiugassat amerlasuukuluit. Ima. Una siullertut eqqartorparput ima inuusuttut systemimut tatiginninnginnerat. Inuusuttorpassuit tassami naapittagarput oqaloqatigaangatsigit paasisarparput amerlanerpaat nammineq attaveqarnissaminnut, familiehusimukarnissaminnut, kommuniliarnissaminnut, tunuarsimaartukuluusartut, qanoruna nukissatik kingulliit atorlugit saaffiginnikkaangamik naapinneqanngitsutut misigisimasaramik. Taavalu inuit nalisartik ornitsissaallugit, immaqaluunniit aamma sumiiffinni mikinerit aamma eqqartorparput immaqa familiehusimi aatsaat sulivoq. Immaqaluunniit tusaamanikuuara aamma, qanoruna familiehusimi apuussigaanni taakkua allanut apuusseqqittartut, imaluunniit allanut ingerlatitseqqiisoortartut, inuiaqatigiinni siammarterneqartunik. Tassa mistillid til systemet taanna eqqartorparput. Aningaasatigut tapiisarnerit nalunngilarput kommuneqarfinni ajornartorsiutaangaatsiartartut, aningaasat tapiissutigineqartartut killeqartaqimmata angalasarnerit aamma eqqarsaatigalugit. Amerlanerpaat immaqa, qanoruna, nunaqarfertik tikinngitsoortarpaat, taavalu illoqarfiit mikinerit aamma tikinneqarpiartarnatik. Ukua initiativit imaluunniit suleriaatsit qanoq oqarsinnaava? Suliniutit assigiinngitsut, qanoruna siunnertaqarluaraluarlutik, kisianni ataavartumik ingerlaneq ajortut aamma ajornartorsiutitut isigivarput ima, una soorlu assersuutigalugu strategi, pilersaarusiaq 2028 naammassigineq taava. Taakkua qanoruna soorlu tusaangatut ataavartumik ingerlasinnaasuugaluarpata aamma, qanoruna angisassat amerlanerusinnaagaluarneri. Taavalu makkua eqqartorneqarpiarneq ajortut, soorlu ajornartorsiut eqqarsaatigissagaangatsigit kinguaassiuutit atornerluisarnerit, imigassamik atuisarnerit, iserfigikajuttarparput kisianni qanormaanna. Makkua immikkut imminut toquttarneq pillugu sakkussat, inuinnartut, angajoqqaatut, kammalaatitut, ilinniartitsisutut, qanoruna, qanittut, eqqortumik, isaasalerlugu eqqortumik qisuariassanerlutik nalerrattarparput. Allaat kommunimi, qanoq klubbini sulisut aamma ilaasa nalisarpaat imminut toquttarneq qanoq eqqartussanerlugu. Siorarsaaruteqartillugu imaluunniit aliasutseqartillugu qanoq ittut qisuariassanerlutik nalisarpaat. Taakkua qanoruna. Ajornanngitsuaqqat, sakkussat, tigussaasut, inuiaqatigiinnut qanoruna. Apuunnissaat pisariaqartipparput. Yes, Niviamut qujanaq gruppianullu. Siunnersuuterpassuit ilissi kina oqaaseqartinniarpisigit? Aana. Runa, siullermik uagut pikkoriffigivarput saaffissanik ersarissaalluta, sumiiffitsinni allanngoraraluartoq sammisaqartitsinerit ilaqutariinnut tamanut ornigineqarsinnaasut, assigiinngitsunik pinnguaaternerit atorluartorujussuusartut uani oqaloqatiginnitsinni paasivagut. Taava instruktørit nunatsinni pigisavut aamma atorluakkavut taakku qujamasuutigisorujuuagut. Sineriammi pigisavut eqqarsaatigalugit atorluartaratsigit tamagitsinni taanna eqqartuinitsinni malugivarput. Taava aamma kajumissutsimik suliaqarusuttut amerlasuut pigivagut suleqataalluartartut, akissarsiutiginngikkaluarlugu tunniusimasut aamma arlallit pigivagut. Suliffeqarfiit sammisaqartitsinermi aamma kommuniminngaanneeraluartunulluunniit aningaasanik tunisinngikkaluarlutik arlaatigut tapersersuillutik pisarnerat aamma iluaffatsilluartarpoq. Taava inuusuttut ornittagaanni aamma saaffissanik ersarissaasarneq klubbini assigiinngitsuni aamma taanna pikkoriffigisorujussuuarput. Taava illuatungaani piffiit imaat ilaanni illoqarfiit tapersersuisinnaasut suliffeqarfiit ilaatigut ataasiakkaanut ajornartorsiutigivaat tamaniunngikkaluaq soorlu uani taasanni tapiisartut ilaanni tapiinngitsoortartut taanna minerusunnginnatsigu. Taava saqqummiinerit imminut toquttarnermut tunngagaangata innuttaasut katersorniartarnerit soorlu toqqaannartumik oqaatigalunga assersuutigalunga imminut toquttarneq qulequtsiunneqarsimappat inuit aggersinnaasut ikittuararsuusarnerat taanna uani oqallinnitsinni aamma ersarissumik eqqartorparput soorlu immaqa oqimaagineqarluni maani ersigineqarluni tikinneqarusunnani ima ersarittarnera taanna eqqartorparput. Taava illuatungaani taanna qulequtaq atunngikkaluarlugu inuit takkunnerusinnaasarneri aamma eqqartorlutigu. Taava aamma pinaveersaartitsinermut ataatsimiititaliaq ilaasortat katersorniartarnerat ajornartorsiutigisarparput. Ilai soorlu peqqissaavimminngaanniit, politiininngaanniit imaluunniit taakku ilaasortaasussat akornanninngaanniit aggerniartarneri ilaanni tamagitsinnut tamakkersorsinnaanatik. Taava kingullertut inunnik ataasiakkaanik oqaloqatiginninnissamut pikkorissarnikut, aallaqqaammut aallartilluariarlutik piffissaq sivikitsunnguaq ingerlarsulaariarlutik unittoortarneri aamma illoqarfiit ilaanni taanna ajornartorsiutaavoq. Soorlu pikkorissareeraluarlutik ingerlalluinnarsinnaanatik. Taava amigaatigineqalertarlutik. Taakkuupput uanga allatakka allanik ilakka ilassutissaqanngippata. Qujan. Yes, Runamut qujanarujussuaq. Taava aamma ilissi ingerlalluartut piusut, taavalu aamma unammillernartut imaluunniit artornartut kiap saqqummiutissavai, illit. Una, uagut sammivarput, qanoq. Assersuutigalugu Campus Kujallermi kriseberedskabini namminermi ajunngikkaluarpoq. Sulisut, qanoq, suliniarnermikkut tassani katersornerput ajunngitsorujussuugaluarpoq. Kisianni soorlu pisoqarnerani eqqugaasut inuusuttuaqqat amerlapput under 18-inillu ukioqarlutik. Taava amerlanerini kommuni saaffigigaluarparput uani katersoqqanitsinni inuusuttuaqqat taakku qanoq ikiorserneqarnissaat eqqarsaatigalugu. Taava kisianni imanna pineqarpugut Kommune Kujalleq innuttaasunut kisimi atorneqarpoq, Campus Kujalleq nammineq kriseberedskabeqassaaq. Imaat innuttaasununngooq kisimi ikiuisinnaagami. Taava imaat soorunalimi aap aperivunga taakkua innuttaaqataannginnamik. Ila tassa qanoq. Suneqanngitsoorput taakku inuusuttuarannguit uagut nammineq iliorniarsarilerpugut. Ikiorniarsaralugit. Tassa qanoq. Taava taakkua, qanoq. Uani eqqarsaatigilerpaat taava Campus Kujallermi beredskabi eqqarsaatigalugu suleqatissatut ujartugassat imaat aaqqinneqartariaqartut, inissitassanngortussat suliniutigisariaqarigut. Soorlu assersuutigalugu Campus Kujalleq kriseberedskabiani Kommune Kujalleq, napparsimavik, politiit, tamakkua akuutinneqarnissaat eqqarsaatigalugu. Yes, tassa unammillernartut suut ingerlalluarnersut aamma eqqartorpisigit sumiiffissinni? Ja, tassa una eqqaavara aallaqqaammut, kriseberedskabi namminermi ingerlalluartorujussuuvoq, iliuuseqarpugut. Taava kisianni illuatungaani uku amerlanerit pillugit saaffiginnikkaluarpugut iliuuseqarfigineqarneq. Ja, ilassuteqarusuttoqarpoq gruppianiit. Tassa imatut eqqartorparput pingaartorujussuusoq, upalungaarsaatit allattorsimasut, tiujuminartut, laborantersuarmut isernani aatsaat nassaassaasoq kisianni tiujuminartut, atoruminartut, aqunneqarluartut, taakkua pisariaqartigivissagigut. Taamatut nalaatsilluta suliffitsinni. Taavalu aamma nalaataqartilluta taamatut isumalluutaasugut ikiuunissamut, taamatut nalaataqartilluta ikiuisunut, ikiuineq aamma atorfissaqartinneqartaanut aamma eqqumaffiginissaa. Soorlu uagut imaajaavigineqarutta. Taava uagut aamma imaasarnissarput, ikiorneqarnissarput pingaaruteqartoq. Yes, qujanarujussuaq. Atit paasinngitsoorpara. Vivianni. Viviannikkut gruppiat, qujanarujussuaq. Aamma nerrivimmi allami tusagaqalaariarutta, kina ilissinni oqaaseqassava? Aanago. Atit taanngilara. Atit taanngilara. Taalaarma. Kirstina Davidsen. Taava eqqartuivugut assigiinngitsunik soorlu kommuni ilai Qeqqata Kommunianeersut ilai Kommuneqarfik Sermersuumeersut. Kommuneqarfik Sermersuumi nunaqarfinnut angalaneq ukioq manna aallartippoq. Tassa instruktøritut naammassinikut nunaqarfinnut angalapput marlukkaarlutik. Taanna nuannerpoq. Taamaattorli aamma soorlu Qeqqata Kommuniani aallartinniarsimagaluarput, ilinniarfeqarfiit ilaat ornillugit imaluunniit neqeroorfigalugit, taava kisianni qulequtaq takuinnarlugu tunuartertut. Taanna aporfittut taaneqarpoq. Kisianni qujanartumik aamma nunaqarfinnut iluatsitsinikuusimapput. Taava GUX-imi ukua imaattut. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqartunik ikiorsiinikkut pitsaaliuinermut atalluinnarpoq, sapaatip akunneri arfinilikkaarlugit oqaloqatigineqartarneri taavalu pisariaqartitsigaangata terapiitut taallugu ingerlatsineri taanna iluarpoq. Taavalu Tryghedspatrulje Nuummi taakkua meeqqat inuusuttuaqqallu ilisimaaraleriartorsimavaat, ikiortigisinnaallugit taamaalillutik saaffiginnittarput aamma ikiortissarsiorfikkut. Taava assigiinngitsunik eqqartuivugut, taava una maluginiakkanni ilaavoq soorlu qulequtaq sakkortugivallaarneqarnera aamma Qeqqata Kommunianiinna pisimanngitsoq. Kisianni taanna qaammarsaatigeqqunarpoq piviusuummat, sakkortuginagu pitsaaliuinissarput qaammarsartuarnissaa perusunnarpoq. Taava uani kingullertut taavarput aammalu eqqartutsiareerlugu instruktøritut naammassinikut aap arlaqarput. Kisianni tulluusimaarutissaqaaq, kisianni tulluusimaartariaqarpugut aatsaat piviusumik atuigutta. Allagartalersuinnarsinnaanngilagut taamaammat atorluarneqannginneq taanna ilua qanorma ajornakusoortutut isigivarput. Yes, Kirstine, qujanaq. Tassa soorlu ullaap tungaa saqqummiussinermi oqaatigineqarpoq, imaluunniit tikinneqarpoq, taanna nuna tamakkerlugu periusissiaq, tassani suliniutissat ilaat tassa paqquminartuiaaneq, aamma aqagu taanna annerusumik iserfigiumaarparsi. Pingaarutilerujuguna una ataaseq oqaasissarput minittooratsigu. Uani eqqaasanni soorlu qulequttat oqimaatillunga aggeruminaattartut inuit eqqarsaatigalugu uagut Uummannami sananikuugatta. YouTubemiippoq, tassani oqaluttup inuttaavoq Jens Thorini. Taava arlaannik aamma aalajangersimasunik oqaluttoqarpoq. Taanna videoaraq imaqarpoq, inuunerinneq qinerpara. Taassuma imarivaa qanorluunniit ajornartorsiortigigaluaraanni, taanna ajornartorsiut qanoq, naassaanngitsumik ajornartorsiutaajunnaanngitsoq soorlu. Ajunngitsumik aamma inuuleqqittoqarsinnaasutut imalik. Tulluartorujussuuvoq aamma siammartereqataarusukkussi. Taamaattut ornikkuminaatsinneqartarmata soorlu angerlarsimallutik isiginnaassagunikku immaqa kajunerusinnaagaat siammartereqataarusukkussi ukioq ataaseq taanna pioreernikuuvoq. Immaqa taava kaammattuutigisinnaavarput Runap taanna iserfissaq ikinnivinngarsinnaagaa allariarlugu, aat. Yes, taava ilissi pausimik alakkarsinnaassavarsi. Nerrivik suli ataaseq tikissallugu periarfissaqarpugut. Kikkut nappaappat? Aa, una tikinneqanngilara nerrivik. Ilissi. Aa, oqaatigineqareerpunngooq, ilissi immaqa nutaanik. Isiginata. Imaat eqqartugai amerlasuut ilisarnarput. Uagullu eqqartorsimavagut, assigiinnginnamik sumiiffigut. Sumiiffiit apeqqutaallutik, pitsaaliivinerit suut ingerlanersut, assersuutigalugu, Ilulissani ilaatigut. Ila suliffeqarfik una, allami, SPS-iminngaanneersuugami. Tassani eqqaaneqarpoq, krigsberedskab aamma amigaatigineqartoq, kisiannili tassami misissuinermik paasisimavaat amigaatigineqartoq kisianni aallartisarluni. Naak pingaaruteqaraluartoq peqarnissaa krigsberedskabimik. Taava Tasiilami, Nuummi, KAK inuaninngaanniit KAK inuaninngaanniit ingerlaseqaalippoq. Tassani tarnikkut ikiueqqaarneq under 35 år tassami inuusuttunut ingerlattarsimavaat taava taakkua siammarterillutik assigiinngissunik kursusinik. Taava assigiinngitsut taakku pingasut ingerlappaat. Life skills. Ingerlatagut taakkuugamik tarnip ikioqqaarneq inuusuttunmi inuusuttumi ingerlappagut, taava saniatigut life skills iluaniipput paquminartunik oqaluuserininneq. Taava ilaatigut soorlu inuusuttut stressilu, inuusuttut peqqinnerlu imaluunniit inuusuttut suut paquminartut allat isigivaat. Taava saniatigut aamma suliarisarparput sprintimik atilik sunngiffimmi sammisatsinnik pilersitsinermut tunngasoq. Taava tassani inuusuttut amerlanerpaat isumaqassarsiarisarpaat soorlu piffitsinni ajornartorsiutit ukua qanoq ililluta allinngertitsinnaavagut. Taava toqqaannartumik imminornitsamik pinaveersaartitsinngikkaluarlutik kisianni ataatsimoorfigisinnaasunik pilersitsisaqattaarnikkut taakku ingerlattarpaat. Una Noah imaattoraarniariga beredskabsplani taanna ingerlasoq eqqaagakku. Kisianni illoqarfiup iluani kriseberedskabeqanngitsoq taanna amigaatigineqartoq. So, aaqqilaarniarlugu taanna. Ja, taava Tasiilaminngaanniit, PFC, tassa ungecenteriminngaanniit, ungerådgiveriminngaanniit eqqaaneqarpoq. Kursusit, kurserfigineqartartut imminut toqunnissamik pinaveersaartitsinermik imaluunniit qanormaa, iliuuseqarfigineqarnissaannut kursusinik ingerlatsisoqarpoq, ingerlatsisoqarnikuuvoq. Kisianni aamma una tassami taakku ingerlapput. Taava kisianni unamminartillugu aamma soorlu sulisut ataaseq eqqarsaatigissagaanni arlalippassuarnik suliaqarsinnaasarnerat taamaasilluni nukinnik annertuunik atuillutik. Suliassanik amerlasuunik peqaramik. Taava uanga immikkuttortoqarfitsinni ulluinnarni sulinermi pinaveersaartitsinerit ingerlapput. Imatut ingerlanngillat toqqaannartumik kisianni saaffiginnittoqaraangat tigisinnaasarpagut nutaatut ingerlallugit kisianni. Soorlu uagut, aatsaaginnaq Kirstinep eqqaasaa eqqaanartorujuuvoq uagutsinnut. Tunniunneqartut kursusit assersuutigalugu selvmord og forebyggelsesinstruktørimik ingerlataqarpugut naammassivugut kisianni atorneqanngilagut. Piareersimagaluarluta atorneqarnissatsinnut planeqanngilaq ingerlatassatsinnik. Taakku unamminarput. Yes, qujanarujussuaq avitseqatiginninnissinnut. Tassa qujanartumik ingerlalluartorpassuupput iliuuserineqartullu. Kisianni aamma pitsanngorsaanissamut iliuusissat assigiinngitsut qaqilerneqarput. Taakku pappiaqqat katersorneqassapput. Massakkut tassa aamma piffissanngorpoq unillatsialaarnissamut. 15 minutsi unillatsiassuup kaffeqarpoq taqqamani tunguarnitsoqarlunilu. 14.30 manna katersuuteqqissuugut ilungersuusilluartunik nersornaasiisoqassammat. Ja, massakkut unillatsiareeriaratta ulloq ataatsimeersuarfiusoq. Imaluunniit ullup ataatsimeersuarfiusoq aappaat naanialissavarput. Massakkut ilungersuussilluartumik nersornaasiineq ingerlanneqassaaq. Tassa paarisa oktoberip ingerlanerani innuttaasunut kikkunnulluunniit kaammattuinikuuvoq imminut toquntoqarnissaanut pinaveersaartitsisumik suliaqartumik ilungersuussilluartumik innuttaasut innersuusseqqullugit. Innersuussat akornanni pingasut nersornaatitsissapput. Aatsaat taamatut nersornaamik tunniussisoqassaaq. Tassanilu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede maaniippoq nersornaatit taakku pingasut toqqarneqarsimasunut pingasunut tunniukkiartorlugit. Múte, takanna. Qujanaq Kati tikilluaqqusininnut. Aallarniutigalugu nuannaarutigaara inuppassuit ulluni ukunani taamatut isumasioqatigiillusi inuiaqatigiit nunatsinni unammilligassatta annertunerpaat ilaanni tunngasumik aaqqiissutissanik aamma qanoq iliorluni sulisoqarnissaanik ilisimasasi tunngavigalugit oqaloqatigiinnermik ingerlatsigassi. Tamaaniittusi tamaavissi pisariaqartinneqarpusi inuiaqatigiit iluanni ilisimasat oqallisigisasilu aallaavigalugit siunnerfiillu qamanimi periusissiornermi toqqammavilerneqarsimasut nunatsinni tamarmut siammarnissaannut sulissuteqassallusi. Tamatsinniimmat imminut toquttarnerup pinaveersaartinnissaanut sulinissaq. Tamatsinniimmat kivitseqataanissaq tullerput isumalluutigiinnarnagu tikkuaannarsinnaannginnatsigu. Tamatta iliuuseqaqatigiinnitsigut tunngavissaq pitsaanerpaaq pilersittussaagatsigu. Ullumikkullu nersorneqartussat taamatut sulinerminnit nersorneqassapput. Utaqqiinnarnatik apeqqummik imaannaanngitsorujussuarmik suliaqartuupput. Suliniuteqartuupput. Aammalu taamaalillutik maligassiuisuullutik. Tamatsinniipporli maligassiuisuunissaq. Massakkullu nersorneqartussat takutippaat aqqut qanoq ittoq atortariaqarneripput. Qamani periusissiaq suliarineqalermat naalakkersuinikkut qinigaaffik una aallartissimatsiartoq piareersaasiorluta piariivikkaluarpugut allaffissornikkut suliamik. Taamanikkut saaffigineqarpugut MIO-minngaanniit unikaallalaarsinnaanngilisi. Inuusuttunnguaqarpoq oqariartuutissaminnik angussaqarusuttunik. Taanna nuannaarutigaara tassa ukioq aallartillugu toqqammavileratsigu. Tassani takusinnaasara uannullu qamunga pulanerpaarpaajunik tassaavoq innersuussutit ilaanni inersimasut inersimasuuvoq. Pisortat pisortaapput. Kommunit Namminersorlutik Oqartussat susassaqarfiillu taakku iluaniittut tamarmik ataasiupput. Taanna puigortarsimagunarparput ukiorpassuarni. Ataatsimoorussamik isiginnilluta inuiaat kalaallit naggueqatigiillu inuit aaqqeeriaaseqartuusugut uani unammilligassamik sulinissarput aamma tamakkiisumik isiginnilluni sulinissamiittussaammat. Qanortoq taanna aamma anersaaq nassarisiuk. Oqalugiaat talliserujussuarnagu nersornaaserneqartussat innersuunneqarsimanerit aallaavigalugit aammalu taamaalillutik toqqarneqarsimanerit aallaavigalugit maangaqqorusuppakka. Siullertut Lars Møller. Qujanaq. Aajuna. Hans Henrik Nielsen. Qujanaq. Nuka Aqissiaq Simonsen. Qujanaq. Qujaffigerusuppassi tamassi, maani inimiittorpassuit allat aamma ilissi ilanngullusi. Maligassiuisuuvusi aqqutissaq qanoq ittoq toraarlugu unammilligassamik annertuumik suleriarnissatsinnut tikkuussuuvusi, qujanaq. Aluukkut, uanga Lars Møllerimik ateqarpunga. Qujanarujussuarlu innersuussisoqarsimaneranut, suliaq maannaanngitsoq ingerlattarparput kajumissutsiminnik suliaqarluta. Nammineq aqqusaarsimasagut nalunngilagut suunersut, annaasaqarnerit, nammineq isiginnaartarninni Aqissiakkut ila atornerlugaanerit nammineq misiginikuullugit, nalunagu susoqarnersoq annikkusuttarpugut qanoq ajornanngitsigisumik ikiorneqarsinnaanerput. Aqqutissaqartuaannarpugut aamma suleqatigisaratsigu Ilulissani tamakkua ingerlalluarpagut aamma unitsinnavianngilagut kajumissutsinnik suliaqarlunga, taavalu suliffiga aallaavigalugu aamma soorunami suliaqassuunga. Qujavungalu aamma MIO-mi peqatiginikuusakka maaniittoqarpoq, MIO-millu saqqummerseqatiginikuusakka. Qaamaneq Kujataani pinikuuvoq, saqqummernikuuvoq aamma taanna filminnguaq meeqqat inuusuttullu peqatigalugit. Qujassutissani ulikkaarpunga, minitaqarsimaguma utoqqatserpunga. Qujanarlu. Minitaqartuulaartunga aana, qanimullu aamma suleqatigisartakkakka aamma Arnaaraq, Patricia, qujanarujussuaq qanimut suleqatigisinnaasarakkit. Uanga Hans Henrik Nielsenimik ateqarpunga. Qujanarujussuaq innersuussaasimaninnut. Tamassinnullu qujanaq maani peqatigisinnaagassat. Yes, uangalu qujanaq taamatut innersuussisimasunut qujanarujussuaq. Minnerunngitsumillu suliniarninni aallartinninni Arnaaraq taavalu Aina Grønvold eqqaarusunnikuuara uannut upperinnilluni taamatut oqaasissakka, oqariartuutikka apuukkusullugit namminersuleqqunikuumanga, taassumalu kingorna ingerlarsorninni tapersersuisimallutik ingerlasimasut ilaquttakka, qatanngutikka, taavalu kommunit suleqatigisartakkakka, taavalu taamatut ukiuni kingullerni filmiliorninni aamma tuluit taakkua puiunngilakka taamatut suliniartarninni, qujanarlu Paarisa taamatut aamma saaffigillattaartarmanga saqqummiussassaqaruni taamatut saaffigisarmanga. Imatut takisuuliunngikkaluarlunga, una eqqaarusullugu imatut nersorniarneqarnissaq anguniarsimanngilara, taamaallaat inunnik ikiuerusunnera misigisimasakka allanik misigineqannginnissaat, taavalu kamaqarnerma ajunngitsuliortariaqartutut allanik misigineqannginnissaat, taanna aallartissutigisimavara kamaqarnerma. Taanna ullumikkumut suli takkuttarpoq, massakkut una takkuppoq, qanoq annernartigisoq taamatut nalaataqarluni iliuuseqanngitsoornerup qanoq sunniuteqarnera. Taamaattumik nalunngisaqarussi iliuuseqarniaritsi, kingusinaarluni ajortorsuuvoq. Taanna oqaatigerusuppara. Qujanarlu. Nersornaatisisut tamassi uummammi pisumik pilluangaaritsi, attortinnanngitsuunngilaq. Aamma Mutsimut oqaatsinnut takkunninnut nersornaatinnik tunniussiartorninnut piffissaqarsinnaagavit qujanarujussuaq. Tassa massakkut programmi naanialissavarput. Kisianni ulloq naatinnagu ulloq kingumut eqqarsaatersuuteqarfigilaassavarput, ullaarmiit ullumi aamma sulilluarsimaqigassi. Ippassartut nalilersuineq ingerlateqqilaassavarput. Tassa erniinnannguaq agguaassisoqassooq nerrivissinnut, taakku qalipaatit sungaarteq, qorsuk aamma aappaluttoq. Taakkua saqqummersissavakka skærmimut. Una uumina. Aap, taanna qanoq mikrofoneertusannginarsilersimagaluarpoq, una illersuutaa katassimagaluarami. Ippassartut nalilersuilaassuusi, tassa qalipaat ataaseq toqqassavarsi. Siulleq ulloq, aappaluttoq isumaqarpoq, ulloq illit neriuutigisattut ingerlasimanngilluinnarmat. Sungaartoq ulloq ilinnut pingaaruteqalaarsimappat annerusumik minnerusumilluunniit, taavalu qorsuk. Tassa ulloq ilinnut nuannerluinnartumik paasisaqarnarlunilu naleqquttutut immaqa naatsorsuutigisattut ingerlasimappat, taava qorsuk taanna nittassavarsi. Tamassi pappiaqqanik pisimagunarpusi. Tassa imaattoq saqqummersiinnarsinnaavarsi. Takuniassavarput qanoq ulloq nalilersimanerissi. Yes. Torrak. Taanna pappiarannguaq allaffigissavarsi, atersi allattariaqanngilarsi. Kisianni tassani apeqqut akisassarsi tassaassooq: imminut toquttoqarnerani, imminullu toquttoqartarnerani pinaveersaartitsinermut aamma imminut toquttoqartarneranut paasinninnut tunngatillugu ullumikkut uanni suna allanngorpa? Paasinninnissinnut nikisitsisoqarsimappat taanna allassinnaavarsi pappiaqqamut, taakku katersorneqarumaarput. Yes, allattuinerit soorlu naammasserpasitsit. Taakku katersorneqassapput. Ullumikkut, tassa ulloq naavoq, naammassivarput, ulloq naanngilaq, suli unnuk nereqatigiinni 18.30 ingerlanneqarumaarpoq. Kisianni programmi tassani killeqarpoq. Qujanarujussuarlu peqataanissinnut, immersueqataalluarnissinnut. Aamma unnuk nereqatigiinnissamut peqataarusukkanik allatsissimananilu suligereq arfineq-sisamat qulingiluat inissat periarfissaapput, Pertimukarluni allatsittoqarsinnaavoq. Nereqatigiinnermut aamma appittoqarumaarpoq. Aqagu ullaakkut taamatut 8.45 maanna peqqikkumaarpugut, kisianni kaffeqarluni ullaakersiuteqassooq 8.30-minngaanniit. Unnugu nereqataasissanut nuannisarisi, taama, unnugu peqataasissaanngitsunut aqagu ullaakkut takeqqissuugut.